Three, three. Mbuo ga'nyiec mienh bieqc duqv oc. Aav lamh taux ziangh hoc haic, mv baac mbuo bieqc daaih lorz dorngx zueiz jienv oc. Kaaix dorngh youz aac, yiem haaix ndau? Dorh jienv meih baeng mingh lorz mienh oc. พระเอกครับ พระเอกแคะ Kaaix dorngh youz aac, haiz nor meih dorh jienv meih janx-baeng mingh zuqc mienh daaih aqv. นพดลยังไม่ตื่น Maybe. Aengx tov mbuo nzunc wuov haaix dauh nyei cin-baeqc dingh wuov ndaangc wuov nor, janx gorngv heuc tov suiv dangh oc. Mbuo hiuv duqv daaih cie nor, weic zuqc dangh mbuo domh cie jiex nor haih corc zuqc fai oc. Mbuo haaix dauh nyei cie dingh wuov ndaangc wuov cin-baeqc wuov. Mv deix nzung naaiv, mbuo mv gaengh ziux jiex, mv baac yiem naaiv sou nyei oc. Mbuo maaih sou nor gunv koi daaih yiem nqa'haav laai wuov deix dorngx wuov. Mbuo ga'nyiec nyei bieqc duqv oc, ga'nyiec nyei bieqc duqv oc, taux ziangh hoc aqv. Hnangv mbuo haiz nor bieqc duqv oc. Kaeqv dorngh youz aac, mbuo yiem nor, gorngv maiv heuc mienh bieqc wuic aqv oc. Will you play last night song? Yeah. Last night. Kaeqv dorngh youz meih taux da'naaiv meih lorz meih baeng mi'aqv oc. Dorh jienv mba'mborqv mingh mv baac longc sueic hnyouv guix mingh wuov daaih. Zoux maaih mienh camv nyei gaengh taux oc. Maaih ei camv nyei oc, mv dangh. Aengx sung mbuo nyei buoz, sung mbuo nyei buoz. Mbuo baaux deix hmuangx nyei nzung aengx bun mbuo guenx deix. Hnangv nor mbuo taux ziangh hoc nor, mbuo jiez gorn ih ndorm oc, ih hnoi nyei gong-bou nor, box deix waac oc, bun mienh muoz-doic duqv hiuv. Ih hnoi nyei gong nor betv deix nyei oc, bun mbuo, mv baac ih ndorm oc jiez gorn gorngv ndau wuov, baengh orn nyei fai, bueix duqv njormh nyei fai? Dauh dauh maaih suangx homc nyei oc. Lorz duqv buatc nyei, haih bungx dang nyei, haih zanv wuom njiec nyei, longx jiex. Da'faanh suaix maaih ndau wuov mv gaengh hiuv fai maaih waac naaic nor, mbuo maaih mienh nyei oc, jangx jienv oc. Ndau wuov ih ndorm tov box duqv dien gorngv taux ndau wuov mbuo nyei ห้องน้ำ fai jaiv buix nyei dorngx wuov, tov mbuo mienh muoz-doic ndau wuov maaih m'jangc maaih m'sieqv tov mv dungx bieqc dorngc oc. Zuiz haiz gorngv maaih deix bieqc m'jangc nyei, m'jangc bieqc m'sieqv nor, daaih haeqv zuqc mbuo maaih waix zuiz cuotv. Daaih nziex haih maaih sic nor mbuo lorz fin-saeng daaih oc. Wuov oc, bungx daic fai bungx haaix jienv wuov, dongh wuov ninh ndaangc ndaangc jienv wuov oc, dongh naaic duqv. Dongh haaix dauh mbuo nor nziex nyauv zuqc mbuo fin-saeng zuqc doix ziangh hoc fai oc mbuo. Luoqc wuov maaih doix mienh nor, ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo haaix dauh mbuo nyei ziangh maengc duqv goiv yienc yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo oix taan duqv dien mbuo nyei zingh-ginx oc. Mbuo zingh-ginx nor, ninh mbuo oix fiev njiec sou daaih, ninh mbuo oix zoux cuotv daaih bun mienh duqv buatc taux wuov yuoqc mienh dieh nzunc haih maaih wuov cai-doix nor, ninh mbuo oix ziux cuotv daaih oc. Ninh mbuo oix naaic ninh mbuo zueiz jienv caux ninh mbuo gorngv taux mbuo zingh-ginx bun ninh mbuo, ninh mbuo njiec sou daaih luoqc, mbuo nyei ziangh maengc dongh mbuo wuov zanc mv gaengh sienx Tin-Hungh, zungv mbuo zipv Ziouv Yesu luoqc, mbuo ziangh maengc goiv yienc daaih luoqc, taux ih zanc mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor wuov, Ninh mbuo oix hiuv duqv taux taux naaic, ninh mbuo haaix dauh eix duqv nor, se maiv aapv, eix duqv gorngv taux mbuo ziangh zingh ginx bun ganh dauh nyei ziangh maengc, bun mbuo ziangh maengc bun ganh dauh hiuv nor, kuinx ninh mbuo nor tov lorz gauv mbuo i hmuangv, tov mbuo souv jiez sin oc. Ninh mbuo i hmuangv se oix div njiec dongh wuov Ziouv Tin-Hungh haaix nor goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc tengx mbuo oc. Mbuo eix duqv gorngv nor, lengc jeiv nyei nor mingh lorz ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zueiz jienv caux mbuo caangh laangh jiu tong, mbuo gorngv taux mbuo ziangh maengc mbuo div njiec oc. Hnangv nor oc, taux naaic ih hnoi nyei gong-bouc nor, ndau wuov mbuo mangc ndau wuov mbuo nyei daan nor, naaiv online nor, nqa'haav nqaang wuov maaih camv nyungc nyei hiuv diqv dien oc. Mbuo gapv doic yiem naaiv nzunc nor, aav dangh maaih i nzunc njaaux nor, aav dangh aax naaic bun nqoi nyanc longx hnaangx nor bun nqoi oc. Bun nqoi maaih m'jangc maaih m'jangc nyei, m'sieqv maaih m'sieqv nyei yiem nor, maaih i nyungc njaaux hnangv nor bun mbuo zorng-mbenc mbuo ganh oc. Wuov nyanc hnaangx ziangh hoc tiuv diqv dien, aav zanc fin-saeng njaaux da'nyeic nzunc ziangx nor, mbuo mingh nyanc hnaangx aqv. Nyanc hnaangx maaih 45 buon hnangv oc. Zuqc siepv nyei mingh taux hapc hapc nyei nyanc dangh mbuo nyanc hnaangx mv dungx mbuo mingh hnoi weic zuqc mv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx, gapv zunv doic naaiv, lomh jangc dorn yiem naaiv, sin dorn daaih loz maaih mienh dorh mingh daaih baengx bun nqoi njaaux, zuqc naaic mbuo bungx laangc nyei sin dorn qiemx zuqc naaic hiuv lorqc, gunv naaic jangc dorn qiemx zuqc naaic hiuv, gunv naaic oc, mbuo mv nyaiv aqv, yiem naaic. Da'faanh mbuo mv dungx gorngv mbuo sai-doic nor, wuov ninh hnangv nor hnangv nor zoux bie nor, mbuo dungx gorngv deix duqv. Lorqc tong nyei naaic oc. Hnangv nor jangx jienv oc, siepv nyei weic zuqc hnangv nor luoqc, mbuo zorng-mbenc mbuo ganh zuqc mbenc ziangx luoqc. Aav deix dangh taux fatv deix ih muonz nyei gong-bou nor, mbuo aengx gox mengh deix oc, gox mengh deix bun mbuo lomh nzoih duqv hiuv weic zuqc ih muonz nyei ih hnoi nyei gong-bou nor za'gengh beqv nyei hnangv nor. Janx njiec yiem nyei fai? Maaih hnyouv, maaih hnyouv fai? Mbuo jangx duqv nor. Hnangv nor mbuo mbenc ziangx oc. Maaih ei oc, bieqc oc, bieqc daaih zueiz oc. Mbuo zueiz nitv jienv mbuo sai-doic nyei oc. Zuqc maanc mv dungx zueiz dorngc nitv zuqc ganh dauh oc. Weic zuqc mbuo bun nqoi ei daaih hnangv nor oc. Zuqc maaih deix njitv ndaauv nyei baqv. Mbuo baengh orn nyei ih ndorm mbuo yaac duqv jiez sin daaih, mbuo nyanc gouv lungh ndorm hnaangx. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh ninh mbuo Janx zorng-mbenc daaih hnaangx. Maiv zuiz wuov nzunc baav nor mbuo daaih hnaangx nzengc nor, ninh mbuo dorh mv hingh daaih oc. Mv baac ninh mbuo mbenc duqv camv norm dorngx nyei bun mbuo. Hnamv daaih daaih hnaangx ih ndorm kuv nyei oc. Nyanc duqv jiex nyei, gengh laengz zingh Tin-Hungh za'gengh kuv haic. Hnangv nor, ninh mbuo mbenc gong nyei mienh yaac za'gengh mbenc duqv nzoih bun mbuo. Yie nor mbuo ga'sie beuv, mbuo mbenc ziangx, mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Nor lomh nzoih souv jiez sin oc. Gorngv nor souv jiez sin mbuo koi baaix mbuo jiez gorn ih ndorm nyei gong-bou oc. Mbuo ga'nyiec yiem ga'nyiec tov bieqc maaih dorngx zueiz nyei oc. Ih zanc ninh wuov, ninh mbuo gorngv Noyaa nyei biauv nqoi jienv nor, kungx bieqc daaih buon nor, bieqc zaih aqv. Gengh mbuo gapv hnyouv oc, gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh taaih yie nyei mengh hlo jiex yiem maanc Ziouv. Ziouv Tin-Hungh, meih ganh jiez gorn. Wuov zanc mv maaih yietc nyungc naaiv lungh ndiev meih jiez gorn. Meih hnamv haic yie mbuo baamh mienh, meih zeix yie mbuo cuotv daaih, zeix ziangx nyungc-nyungc, mbenc ziangx bun yie mbuo. Za'gengh longx haic nyei, weic zuqc yie mbuo, Ziouv aac, yie mbuo cuotv seix daaih, meih Ziouv zeix yie mbuo cuotv daaih, yie mbuo za'gengh maiv maaih yietc nyungc. Mv baac ih zanc nyungc-nyungc nzueic, nyungc-nyungc maaih se yiem meih Ziouv nyei en. Ih hnoi yie mbuo tov taaih meih longc Zaangc Diex, cing-nzengc haic nyei Ziouv Tin-Hungh, longx haic nyei Ziouv Tin-Hungh, korv-lienh mienh nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, hnamv yie mbuo baamh mienh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo tov ceng yaac taaih meih ih ndorm. Yie mbuo oix zoux nyei nyungc-nyungc tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, bun meih Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei maengc, koi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo zipv meih Ziouv nyei waac ih hnoi, bun yie mbuo longc sing-qiex dongh Ziouv bun daaih nyei buoqc zaangc ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm oc Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo maaih camv nyungc nyei zoux, mv baac yie mbuo tov meih Ziouv ei jienv meih nyei za'eix, kuv za'eix dongh mbenc daaih nyei bun yie mbuo ei jienv naaic mingh horpc meih Ziouv nyei eix yaac weic taaih meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo biux mengh meih Ziouv nyei hnamv, meih Ziouv nyei njang-laangc taux yietc zungv mienh muoz-doic dongh daaih nyei haih duqv zipv. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv nyei en. Ih hnoi yie mbuo fungx bun meih ndorm yie mbuo jiez gorn buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih sing-qiex, maaih hnyouv oix ceng yaac taaih meih longc Zaangc Diex, yaac muangx meih nyei doz. Ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc tov Ziouv dorh yie mbuo, yie mbuo koi leiz-baaix dorh dorh dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo souv jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Souv zueiz, souv zueiz oc. Daaih ceng njoux Ziouv Yesu mbuo jiez gorn diuh nzung oc. Mbuo daaih ceng mbuo njoux Ziouv Yesu, mbuo sung mbuo nyei buoz yiem cing-nzengc nyei dorngx oc. Mbuo benx bieqc buoqc zaangc nyei dorngx, benx gorngv cing-nzengc nyei dorngx hnangv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv ceng yietc taaih nyei Ziouv Tin-Hungh daauh diuh nzung. Aengx mborqv jienv se yie dorh ceng Ziouv nyei sing-qiex hnangv nor. Ih ndorm mbuo dorh ceng Ziouv nyei sing-qiex daaih ceng mbuo Zaangc Diex, mbuo nyei Singx Dorn, mbuo Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh ceng baaix ninh oc. M'jangc dorn gorngv daaih ceng Njoux Ziouv nor, sieqv dorn gan oc. Mv diuh nzung daauh diuh nzung m'jangc dorn ndaangc. Tov nzoih zueiz oc. Hnangv nor mbuo dorh mbuo sing-qiex benx ndaang nyei oc, taux Tin-Hungh nza'hmien, mbuo baaux nzung ceng ninh, weic zuqc mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex, mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Singx Die, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh oc, buoqc zaangc ceng Ziouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv fongc horc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. Maaih ei kungx yaac faaux oc, faaux daaih zueiz oc, gau zaangc naaiv. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh oc. Longc nyei lingh wuonh, buoqc zaangc doix ceng Ziouv. Longc nzengc nyei hnyouv, oix baaux ceng Ziouv, Tin-Hungh nyei doic, oix hnoi norm-norm ziangh hoc, tov kungx yie nyei maengc aengx caux lungh ndiev, Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Longc nyei lingh wuonh buoqc zaangc, longc nyei lingh wuonh buoqc zaangc doix ceng Ziouv. Longc nzengc nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh nyei doic, ziangh hoc, tov kungx yie nyei maengc aengx caux lungh ndiev, Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Longc nyei lingh wuonh buoqc zaangc doix ceng Ziouv. Oix baaux ceng Ziouv, Tin-Hungh nyei doic, oix hnoi norm-norm ziangh hoc, tov kungx yie nyei maengc aengx caux lungh ndiev, Ziouv Yesu. Yiem norm wuic oc, da'faanh mbuo mv gaengh duqv fungx mbuo nyei maengc bun mbuo Ziouv Yesu nor, tov bun mbuo aengx hnamv mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc hnangv muangx fin-saeng zunh doz nor, bun mbuo mv dungx pietv naaiv norm ziangh hoc weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv jiex norm wuic fai jiex norm hnoi mbuo aengx maaih maengc nyei fai orqc. Hnangv nor, bun mbuo haaix zanc maaih qangx mbuo maiv dungx ngaih zipv Ziouv nyei ziangh maengc nyei hnyouv orqc. Fongc horc maengc buoqc zaangc Ziouv. Mbuo hiuv duqv gorngv muangx fin-saeng dorh mbuo mangc taux Ziouv Yesu ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo dauh dauh nyei orqc, mbuo nyei zuiz, ninh ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax daic. Hnangv nor diuh nzung mbuox mbuo gorngv, ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv, Ziouv Yesu liouc ninh nyei nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo dauh dauh hnangv nor. Mbuo lomh nzoih daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv caux lingh wuonh ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mbuo dorh nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, mbuo oix daaih fongc horc bun Ziouv Zaangc Diex. Lomh nzoih daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv. Share out this one. This one. This one. Hnangv nor mbuo mbuo dongh naaiv oc, mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo se daaih maaih njien-youh oc. Yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo baaux diuh sai-doix nzung. Yie baaux sai-doix nyei nzung nor, hnangv nzung nor mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo nzuonx sopv jiez sin naaiv jienv buoz. Sopv jiez sin daaih mbuo naaiv jienv buoz baaux diuh sai-doix nyei nzung oc, mbuo hnyouv jiu doic. Hnangv nor mbuo nyei hnyouv jiu doic, mbuo maaih jiu tong, mbuo sai laanh hnamv laanh oc. Mbuo hnyouv juangc jienv oc, mbuo juangc jienv benx yietc norm sin, i dauh benx yietc dauh yietc norm sin, mbuo fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. Mv gunv mbuo maaih kouv fai maaih naanc oc, mv baac mbuo taux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Diuh nzung mbuo gorngv mbuo hnyouv jiu doic. M'jangc dorn ndaangc oc, m'jangc dorn taux ndaangc, m'jangc Yesu. Mbuo hnyouv jiu doic gorngv mbuo jiu tong, m'jangc jiu doic weic Ziouv Giduc. Mbuo juangc hnamv cing fu-sux Tin-Hungh, dongh taux mbuo maengc bun Ziouv Yesu. Mbuo yiem naaiv zanc bun Ziouv caux jienv yiem. Mbuo maiv gaengh zieqv weic Ziouv Tin-Hungh. Yesu mbuo maengc Ziouv. Mbuo Ziouv ziouc doix dorngx mbuo jiu-tong, hnamv caux jiu-baang weic Ziouv Giduc. Mbuo juangc maanc sin duqv zuqc Tin-Hungh, dongh dorh mbuo gaengh bun Ziouv Yesu. Mbuo Ziouv daaih caux jiu-baang mbuo maiv gamh nziex weic Ziouv Giduc, weic zuqc mbuo benx Ziouv Giduc. Mbuo benx sai-doix oc, weic zuqc mbuo benx Ziouv nyei, mbuo hnyouv maiv zuqc nzauh oc, mbuo maaih Ziouv diuc goux, maaih Ziouv nyei qaqv tengx mbuo. Hnangv nor mbuo aengx souv jienv mbuo faaux nqa'haav laai diuh nzung, mbuo yiem hoc dauh nzung oc, gorngv taux maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Fin-saeng gorngv taux wuonv nyei gorn-ndoqv yiem haaix? Wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem Ziouv Yesu Giduc oc. Hnangv nor haih ceix duqv wuonv. Ninh bun fangx mangc taux gorngv ceix biauv naaic hnangv nor ceix oc, zuqc ceix se mangc ndaangc hnangv nor. Hnangv mbuo nyei sai-doix oix wuonv yiem mbuo hmuangv doic, mbuo nyei hmuangv doic oix wuonv yiem jiu-baang nor, mbuo zuqc maaih Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc wuonv haic nyei yietc dauh Ziouv Yesu oc. Nor yiem Ziouv Yesu Giduc nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nor, mbuo haih wuonv faaux yiem mbuo nyei sai-doix, yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo nyei jiu-baang. Oix zuqc Ziouv Yesu zoux Ziouv, zoux cingx daaih naaiv siang ziangh maengc. Bun Yesu zoux Ziouv bun mbuo hnyouv maiv gorn-ndoqv yiem Yesu. Cingx maaih qaqv haih zoux duqv wuonv, mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Oix zuqc goux Ging-Sou hnoi-hnoi, zuqc daux gaux caux Ziouv ziangh jienv, longc zien leiz daaih longc jienv mbuo maengc maiv gorn-ndoqv yiem Yesu. Cingx maaih qaqv haih zoux duqv wuonv, mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Oix zuqc goux zuov Ziouv nyei maengc, daaih hnyouv nyei zoux eix a'hneiv, weic zuqc zuiz bun gorn-ndoqv maiv wuonv, maiv gorn-ndoqv yiem Yesu. Cingx maaih qaqv haih zoux duqv wuonv, maiv wuonv nyei gorn-ndoqv. Oix zuqc Ziouv Yesu zoux Ziouv, zuqc cingx daaih naaiv siang ziangh maengc. Bun Yesu zoux Ziouv bun mbuo hnyouv maiv gorn-ndoqv yiem Yesu. Cingx maaih qaqv Hnangv nor mbuo nyei buoqc zaangc nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo yiem naaiv mingh ndau wuov, ziangh hoc muangx doz oc, mbuo tov ndau wuov fin fin-saeng aengx faaux daaih dorh mbuo maaih taux ih hnoi nyei njaaux nyei jauv oc. Mienh muoz-doic, yie daaih haiz nyei jiex hlo nyei, hnamv daaih yie laaic gorngv ziepc mi'aqv nyei. Maaih mienh dongh wuov hiuv duqv yie wuov deix wuov, maaih camv nyungc nyei yie mv haih zoux, mv baac maaih i nyungc yie haih zoux duqv liouc gau. Dongh yie haih zoux duqv liouc jiex nyei i nyungc se, da'yietv, gorngv waac camv. Da'nyeic, nyanc duqv camv. Mv deix i nyungc yie gengh haih zoux duqv liouc. Ndau wuov nyei waac maaih eix leiz maiv eix leiz, mv baac se gorngv ndau wuov maaih nyanc hopv naaic, yie ziangh muonz gorngv taux lungh njang yaac gorngv duqv nyei. Longx hnyouv haic oc, nziex mbuo dauh dauh a'hmuangx mv duqv buangh caux mbuo gorngv waac. Yie naaiv mangc njiec buatc mienh muoz camv gau. Jiex daaih wuov hnyangx yaac maaih mienh muoz camv, mv baac mv ndongc ih hnyangx, ih hnyangx aengx gauh camv, ih hnyangx aengx gauh lengc jeiv. Yaac yie mbuo gong-mienh yaac gauh maaih camv. Hnangv naaic, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo juangc jienv koi naaiv norm wuic. Yietv taux hnyangx-gorn hnangv yie mbuo mbenc gong nyei mienh daaih ba'nziu dongz seix nyei weic zuqc mbenc jienv oix zuov jienv daaih buangh mienh muoz-doic. Buatc mienh muoz-doic gengh kuh hnamv haic. Yie feix duqv haih maaih qangx caux mbuo dauh dauh nyanc hnaangx nyei ziangh hoc caux mbuo juangc ei, juangc dieh kuing jienv nyanc hnaangx. Yie mbuox yie mbuo gong-mienh nyanc hnaangx nyei ziangh hoc yie mbuo maiv leiz zueiz nitv doic. Yie mbuo zuqc bun nqoi zueiz dieh jangv deix caux mienh muoz-doic gorngv waac. Yie yaac fih hnangv nyei lorz qangx mingh caux mbuo zueiz nyanc hnaangx gorngv waac. Yie ganh nor yietv cuotv liuz norm wuic hnamv daaih mv nangc maaih qangx duqv buangh mienh muoz. Yie oix caux meih mbuo ziex dauh nziaauc. Maaih deix gorngv waac jiex jauv, gorngv gau waac mv ziangx yaac oix zuqc ndau wuov nyei hnamv zieqv leiz nyei mienh nor mingh aqv. Maaih deix jiex jauv nyei ziangh hoc liemh mv caux mbuo gorngv waac, mienh maiv maaih hmuangx nyei mangc jienv jauv, ndau wuov mingh hnangv, weic zuqc m'nqorngv hnamv jienv gong, mbenc gong, mbenc gong, mbenc gong. Mienh muoz-doic souv jienv dongh-hlen mv baac mv duqv caux mbuo hnangv mbuo gorngv waac, tov guangc zuiz bun oc. Ih ndorm nyei mbuo juangc jienv hoqc se da'yietv norm hoc-dauh yiem wuov mienh muoz-doic nyei zeiv da'nyeic wuov pin. Se gorngv meih mbuo maaih sou yangh, wuov sou, sou-ndopv yangh nor yiem da'nyeic wuov pin. Mv baac dongh wuov maeng wuov deix nor, yie mv hiuv duqv yiem haaix pin, fih hnangv nyei oc, yiem da'nyeic wuov pin. Benx dauh norm hoc-dauh se da'yietv norm hoc-dauh gorngv taux ndau. A'hmuangx yie dorh mbuo mangc taux mv norm wuic nyei qorng zeiv. Mbuo oix hoqc mingh haaix nyungc, mbuo nyei guv jienv mingh taux haaix, mbuo nyei mauv se haaix nyungc. Yie dorh mbuo mangc taux mv norm wuic nyei qorng zeiv se wuonv nyei gorn-ndoqv. Wuonv nyei gorn-ndoqv oix zuqc maaih haaix nyungc? Maaih biei yiemc. Da'yietv yiemc mbuo oix maaih se ndau. A'hmuangx mbuo duqv mangc deix taux gorngv ndau oix zuqc benx wuonv nyei gorn-ndoqv. Wuonv nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor ceix liepc daaih? Wuonv nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor ceix liepc daaih? Mbuo maaih ndau, liuz aeqv, mbuo aengx maaih qorng, maaih njongc, caux maaih ndo wuov nyei nguaaz. Mv baac ih ndorm mbuo kungx gorngv taux ndau hnangv. Hitv deix njiec, hitv dangh ndaangc mbuo nyanc la'aan hnaangx wuov, mbuo aengx mangc taux qorng nyei jauv. Liuz njang hnoi mbuo cingx daaih mangc taux njongc, liuz aeqv, mbuo aengx mangc taux nguaaz. Liuz nor mbuo haih setv buatc taux gomv biauv nyei eix leiz. Ndau se beiv taux mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih gorn-ndoqv. Maiv maaih haaix nyungc maiv maaih gorn-ndoqv haih yiem duqv jiex, maiv maaih. Mouz nyungc oix zuqc maaih gorn-ndoqv. Ih zanc mbuo daaih taux naaiv zueiz naaiv eiv naaiv yaac oix zuqc maaih eiv seng mbuo. Eiv haih seng duqv mbuo, mv baac ninh eiv oix zuqc maaih wuonv nyei dorngx taapv jienv, cingx daaih seng duqv mbuo. Liuz aeqv, dongh wuov haih zoux bun eiv an duqv jienv, dongh norm ndau-touv jienv wuov, maaih ziex nzunc mbuo longc Tin-Hungh nyei fuqv, longc duqv longx gau, mv baac mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mbuo zieqv mv duqv dongh wuov zeix wuonv nyei gorn-ndoqv wuov dauh. Fih hnangv nyei, ndo wuov mbuo aengx mangc taux ceix gorn-ndoqv nyei jauv. Se gorngv mienh huaang-huaang zaang-zaang nyei gaanv jienv gomv biauv maiv zoux gorn-ndoqv wuonv nor, hnangv mbuo hmuangx gorngv taux nor, baeqc baeqc zoux duqv nzueic, aav dangh buangh zuqc sic, buangh zuqc njaaux, buangh zuqc loc nyei ziangh hoc, mbuo ziouc piatv aqv, mbuo ziouc ndo wuov nyei mv wuonv aqv. Ceix gorn-ndoqv naaiv za'gengh longc ziangh hoc camv gau, longc ziangh hoc lauh haic nyei, yaac zuqc maaih wuonv nyei yietc nyeic, wuonv nyei za'eix ceix gorn-ndoqv. Ndau se beiv taux sienx fim. Mouz nyungc maaih wuonv nyei jauv. Mouz nyungc ndaangc oix maaih wuonv nyei jauv, oix zuqc maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Sienx fim yiem dorng jaa nyei jauv caux hmuangv doic se benx da'yietv nyungc longc jienv haic nyei gorn-ndoqv bun taux mouz norm jaa caux mouz norm hmuangv doic. Sienx fim se benx hnyouv qaqv, se benx maaih lamh hnamv nyei dorngx, caux yietc nyeic bun horpc zuqc ziangh nyei maengc caux zoux nyei sic yiem seix zaangc. Mienh muoz-doic, dongh mbuo longc gan jienv yie muangx yie zunh doz, muangx yie gorngv nyei waac, yie zanc-zanc gorngv naaiv joux waac. Liuz dongh wuov mv duqv haiz wuov benx daauh nzunc bun mbuo. Yiem seix zaangc, yiem mouz norm jaa, yiem mouz norm hmuangv doic, maiv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo maaih hnyouv qaqv haiz a'hneiv njien-youh orn-lorqc yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, cuotv liuz mbuo nyei cai-doix. Dongh tengx hnyouv qaqv mbuo camv jiex wuov dauh, tengx mbuo maaih orn-lorqc nyanc duqv kuv, bueix duqv njormh wuov dauh se benx mbuo nyei cai-doix. Mbuo mingh haaix, mbienx doic mbuo ndoqc, mbienx mbuo maaih haaix nyungc qiemx zuqc caangh laangh, mbuo mbuox wuov dauh se mbuo nyei cai-doix. Maaih haaix nyungc horpc zuqc tengx jienv mbuo gem, tengx jienv mbuo bingx, wuov dauh se mbuo nyei cai-doix. Dongh wuov guaax hnyouv mbuo camv jiex, mbuo maaih baengc goux mbuo, maaih haaix nyungc juangc jienv nyanc juangc jienv hopv wuov dauh, guaax hnyouv mbuo camv jiex se mbuo nyei cai-doix fai mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Mv baac yiem seix zaangc maiv maaih haaix dauh zoux duqv bun mbuo mun hnyouv jiex, kouv jiex ndongc mbuo nyei cai-doix. Se gorngv mbuo horpc fim dongh eix nyei nor, mbuo jomc nyei mv baac mbuo nyanc lai-maeng, mbuo zorqv ndau wuov nyei wuom doh jienv hnaangx, zorqv nzauv an jienv wuov deix fangx-ziuh nzauv, mv baac nyanc duqv nyei, yiem duqv jiex nyei, se gorngv i hmuangv horpc fim dongh eix. Mv baac se gorngv i hmuangv gu'nyuoz mv maaih horpc fim dongh eix, daix jai daix dungz daix ngongh, maaih orv maaih diuv, nyanc yaac baeqc baeqc, nyanc hnangv, nyanc maiv kuv, bueix maiv njormh, coux ndongc haaix mau, ndongc haaix kuh bueix, bueix maiv njormh. Se gorngv mbuo nyei cai-doix maiv ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo aengx mingh hienx ganh dauh nor, zoux bun mbuo mun hnyouv jiex, douz buov mv baac maiv ndongc. Mbuo nyei cai-doix zoux bun mbuo mun hnyouv. Zeiz nyei fai? Hnangv naaic, yiem seix zaangc dorng jaa nyei jauv cingx daaih benx jienv haic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Haaix dauh mienh bungx hei bungx lorz dorng jaa nyei jauv, wuov dauh mienh za'gengh maiv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv hmuangx yie zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc nor, mbuo zorqv wuov deix hmuangv mbi benx nzueic nyei, maaih ziex nyungc setv dapv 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 jienv, zorqv sai-ziou dox buangv nzengc, mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Aeqv, ninh mbuo ziangh yiem seix zaangc duqv nyei lorqc. Maaih deix mienh mbuo buatc ninh mbuo benx gau, za'gengh benx gau, maaih zinh maaih nyaanh camv gau, gengh maaih za'eix wangc gau. Mv baac deix yietc zungv naaic setv mueiz daaih mbaang lomh-lomh nyei njiec. Liuz liemh lingh wuonh caux jienv ndortv. Maaih deix zunc lorz duqv naaiv baamh gen nyei jauv nzueic camv gau, mv baac mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv liuz taux setv mueiz nyei ziangh hoc, dongh naaic deix jauv aengx dorh jienv mbuo gauh ndortv hnyouv, gauh ndortv sienx fim. Maaih deix zungv laaix naaic ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic mienh muoz-doic, tov jangx mv norm eix leiz, tov jangx mv joux waac gorngv, yiem seix zaangc maiv dauh tengx mbuo maaih hnyouv qaqv camv jiex, longx jiex ndongc mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox. Liuz yiem seix zaangc maiv dauh zoux bun mbuo haih mun hnyouv jiex, gengh haiz siangx daic maengc nyei ndongc mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox zoux bun mbuo. Hnangv nor ni, maaih ziex dauh maaih deix auv fai nqox mingh hienx sieqv, mingh hienx dorn, liuz qiex jiez daaih hnangv haaix nor zoux? Dorh congx mingh buonv daic ziex dauh, dorh nzunc mingh nzopv daic ziex dauh, zoux cuotv ziex nyungc sic. Se gorngv mbuo oix saauv deix jauv nor, mbuo saauv daaih maaih camv gau, meih mbuo yaac haiz jiex nyei, meih mbuo zungv buatc jiex maaih ziex dauh laaix nzaeng-buang nyei jauv zorqv ziex dauh mienh nyei maengc. Hnangv naaic, dorng jaa nyei jauv cingx daaih jienv haic. Dorng jaa nyei jauv maaih eix leiz longx haic. Haaix dauh baamh mienh bungx lorz bungx hei maiv longc jienv dorng jaa nyei jauv, wuov dauh mienh za'gengh maiv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem ninh nyei maengc. Sienx fim haih ceix jaa faaux, haih ceix jaa caux hmuangv doic faaux fai haih caeqv njiec. Sienx fim nyei gorn-ndoqv haih ceix mbuo faaux fai haih caeqv mbuo njiec. Sienx fim nyei gorn-ndoqv se hnangv douz nor. Hnamv naaic hnangv douz nor. Sienx fim se hnangv douz nor. Se gorngv mbuo longc duqv horpc, mbuo an jienv douz, an nzauc, buov jorm zouv nyanc zouv hopv longx nyei, maiv lamh longc gau, aengx tengx mbuo jorm siouv. Mv baac se gorngv mbuo dorh sienx fim benx hnangv douz nor, la'guaih ninh an ndau njongc gorqv fai an ndau wuov ninh haih zieqc nyei dorngx, aav dangh ninh zieqc ziangh norm biauv zieqc mbaang waaic nzengc. Ih jaax hnoi weic sienx fim maiv doix nyei jauv, zoux bun hmuangv doic mau njiec, zoux bun sic camv faaux. Beiv taux ndau wuov nyei se gorngv nqox benx sienx Tin-Hungh mienh, fai auv maiv sienx, i hmuangv maiv juangc sienx fim nor maah, maaih dauh sienx, maaih dauh mv sienx. Maaih deix auv mingh zoux leiz-baaix, oix zuqc bingx jienv mingh. Se gorngv nqox hiuv nor, nzuonx daaih ndiangx-ndonx ba'juonh zaux-ndiqv zuqc zipv ziangx aqv. Yie ganh mingh buangh ziex dauh, zuqc nqox mborqv, mv zeiz gorngv mborqv deix baav hnangv, mborqv nziaamv siqv nzengc, mborqv bungv nauv nzengc, dorh ndiangx-ndonx daaih mborqv dorh buoz mingh torngv, mingh zoux leiz-baaix taux biauv hnangv, nqox dangv jienv gaengh ndaangc mborqv aqv, ndiqv aqv. Dorh ndiangx-ndonx daaih mborqv dorh buoz mingh torngv, buoz nauv nzengc, mbungv nauv nzengc, ndiqv ndiangx mingh tor gan jienv ndau wuov jauv gu'nyuoz mingh. Weic haaix nyungc? Maiv dorngc haaix nyungc, mv zeiz mingh hienx nqox, mv zeiz mingh zoux zaqc, weic hnamv Tin-Hungh, mingh fu-sux Tin-Hungh, mingh zoux leiz-baaix hnangv, nzuonx taux biauv buangh zuqc sic. Sienx fim nyei jauv zoux bun ziex dauh mienh cuotv domh sic. Maaih deix zuqc ndortv maengc, maaih deix zuqc daic. Maaih deix laaix sienx fim nyei jauv maiv doix, zoux bun mbuo zoux cuotv ziex nyungc nyaiv haic mv benx nyei sic, waaic haic nyei sic. Hnangv naaic, sienx fim nyei jauv se mv zeiz la'guaih pou-tong nyei sic. Mbuo baamh mienh longc mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo dorh sienx fim daaih longc duqv hei gau, longc duqv hei haic. Yie a'hneiv haic meih mbuo, yie laengz zingh haic meih mbuo. Duqv ndau wuov nyei siev duqv meih mbuo nyei hmuangv doic, siev duqv meih mbuo nyei saeng-eix, siev duqv meih mbuo nyei liangx-ndeic, siev duqv meih mbuo nyei jai-dungx saeng-kuv ziex nyungc an jienv biauv daaih naaiv norm wuic. Mouz nyungc mbuo ginv zipv bieqc mbuo nyei maengc hnangv hmuangx yie zoux wuov norm ndau wuov nyei domh zaangh ga'naaiv wuov, gingx-gingx wuov, Meiv-Guoqv nyei waac heuc jar. Naaiv Taiv waac mbuo mienh waac lorz mv duqv waac gorngv. Mbuo dorh haaix nyungc daaih dapv naaic norm ga'naaiv dapv bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo dapv longx nyei, mbuo daaih duqv siouc longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo dapv ciouv nyei, oix yaac baac, mv oix yaac baac, mbuo daaih siouc naaic aqv. Hnangv mbuo nyiex mbuoqc, maaih mienh muoz doic ziex dauh daaih jienv mbuoqc ga'naaiv naaiv. Meih mbuo mv duqv dapv ga'naaiv yiem meih mbuo nyei mbuoqc gu'nyuoz naaic, meih mbuo ndongc haaix oix longc ndongc haaix koi mbu'ziex nzunc mienh daaih mv maaih lorqc. Se gorngv mbuo la'kuqv mv dapv fai mbuo daaih mv duqv dapv nor, taux daaih meih koi mbu'ziex nzunc, meih hnamv mbu'ziex nzunc, mv baac ninh daaih maiv maaih lorqc, weic zuqc meih daaih mv dapv yiem wuov. Mv baac se gorngv meih dapv yiem wuov nor, meih koi daaih naaic, longx yaac siouc, maiv longx yaac oix zuqc siouc yiem naaic gu'nyuoz. Mienh muoz doic, dapv haaix nyungc yiem meih mbuo nyei mbuoqc, meih mbuo nyiex daaih buix daaih, meih mbuo dapv haaix nyungc daaih? Mbuo daaih norm wuic, se gorngv mienh muoz doic mbenc jienv hnyouv daaih zipv Tin-Hungh nyei doz, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix jiu tong caux mbuo, oix bun ninh nyei en bun mbuo camv-camv nyei. Mv baac yie hnamv daaih bieqc naaiv wuic nyei mienh maiv haaix dauh nyiex juiz-saa daaih oc. Mbuo mv nyiex juiz-saa se maaih dorngx longc nyei lorqc. Se gorngv mbuo haih maaih juiz-saa nyiex daaih duqv nyei, gunv nyiex jienv daaih. Liuz mbuo zorqv dongh wuov ka'yaang fai haaix nyungc wuov ninh haih zaangh duqv wuom jienv, zaangh naaiv jienv wuov, dapv jienv gu'nyuoz. Juiz-saa mv baac nyiex duqv wuom nyei oc. Juiz-saa mv baac se gorngv mbuo haih longc nor, mbuo haih nyiex duqv wuom nyei. Mbuo dorh haaix nyungc dapv jienv gu'nyuoz, liuz tengx mbuo haih siou duqv wuom jienv wuov. Maaih juiz-saa yaac gunv nyiex jienv daaih. Mbuo mbenc hnyouv zipv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh zungv bungx ndortv mbuo. Hnangv naaic, sienx fim nyei jauv, mienh muoz doic, meih mbuo yiem naaiv meih mbuo zungv buatc. M'nziex laaix sienx fim nyei jauv yiem naaiv maaih ziex dauh mborqv meih mbuo nyei auv, mborqv meih mbuo nyei nqox, mborqv meih mbuo nyei fu'jueiv. Yie gorngv deix waac baqv jienv meih mbuo ih zanc aqv. Maaih deix jiex daaih fai? Jiex daaih weic sienx fim nyei jauv, weic mbuo mv gaengh nzang, weic zuiz gunv jienv mbuo, mbuo nquin jienv zuiz nyei ziangh hoc, mbuo nquin jienv apv eix nyei ziangh hoc, mbuo zoux hoic mbuo nyei hmuangv doic, zoux hoic laangz zaangc mienh. Maaih deix mbuo laangz zaangc mienh gorngv, se gorngv haaix dauh dorh yie nyei fu'jueiv sienx Tin-Hungh nor, yie oix mingh buov guangc norm leiz-baaix dorngh, gorngv waac hlo hlo nyei daaih, ndo ndo jienv mienh, mv bun mienh sienx. Maiv maaih, yie mbuo mbenc duqv ziex guanh mienh yiem Janx-Laauv deic, ninh mbuo mbenc jienv oix daaih naaiv wuic. Taux ziangh hoc fatv nor, ninh mbuo heuc daaih caux yie gorngv, ninh mbuo gorngv mbuox yie, Fin-saeng aac, yie mbuo mbenc jienv hnyouv 10 hnyangx nyei zuov naaiv norm wuic, zuov duqv 3 hnyangx aqv. Ih zanc mbenc ziangx hnyouv mingh aqv, mv baac maiv haih mingh aqv, gengh haiz hnyouv mun haic. Hungh jaa mv bun yie mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv laangz aqv. Oix zunc yie mbuo cuotv mingh zoux leiz-baaix ganh norm dorngx. Aengx maaih mienh daix jaax hnaqv jaax daaih janx guon jienv laangz. Se gorngv yie mbuo cuotv naaiv laangz mingh nor, nzuonx daaih maaih sic aqv. Maaih mienh camv gauh mbenc jienv oix bieqc norm wuic setv mueiz daaih, mv duqv bieqc, mv duqv daaih. Weic laaix sienx fim nyei jauv, mbuo ziex dauh zuqc hoic, maaih ziex dauh zuqc kouv. Maaih deix mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh dorh lorz qangx dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih zoux saeng-eix. Yie mingh Janx-Laauv deic maaih ziex nzunc, maaih deix gorngv mingh taux norm laangz oix zuqc siou nyaanh camv-camv nyei, oix zuqc bun passport ninh mbuo daaih mingh siou jienv. Yietc dauh mienh oix zuqc bun ziex baeqv maanc ninh mbuo cingx daaih duqv bieqc laangz. Liuz aeqv, oix zuqc bun nyaanh gaux ninh mbuo cingx daaih duqv passport da'nqaang cingx daaih duqv cuotv laangz. Hnangv naaiv mv zeiz hungh jaa nyei leiz. Mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh dorh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc laangz daaih maaiz maaic nyanc, dorh ndo wuov nyei jaav nyei za'eix bieqc daaih zoux hoic mbuo ganh. Naaiv nyungc naaiv benx waaic haic nyei gorn-ndoqv, benx maiv wuonv nyei gorn-ndoqv. Yietc zungv mbuo zoux nyei jauv setv mueiz daaih dauh dauh oix zuqc mingh souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun Tin-Hungh siemv mbuo. Mbuo haih pienx mienh duqv nyei. Mbuo haih pienx hungh jaa duqv nyei. Mbuo haih pienx hmuangv doic duqv nyei. Mbuo haih pienx mbuo nyei cai-doix duqv nyei. Mv baac maiv dauh pienx duqv Tin-Hungh cuotv. Hnangv naaic, se gorngv weic sienx fim nyei jauv mbuo haaix dauh duqv zoux hoic jiex ganh dauh, duqv zoux mun jiex ganh dauh, duqv zoux doqc jiex mbuo nyei hmuangv doic, duqv zoux doqc jiex mbuo nyei fu'jueiv, yiem norm wuic Tin-Hungh oix bun mbuo duqv zorngc longx. Tin-Hungh oix bun mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, oix bun mbuo benx siang mienh, dongh wuov mbuo zoux dorngc nyei jauv mbuo oix duqv fungx bun Tin-Hungh. Taux hnangv hnoi muangx, jangv hnoi muangx, mbuo oix duqv hnangv nor zoux. Liuz dauh dauh haih duqv zorngc longx. Dongh zuqc mun nyei mienh haih duqv zipv zorngc longx. Dongh hnyouv beqv, hnyouv orv, hnyouv cunv nyei mienh, weic mv zeiz mbuo oix, mv baac aapv eix gunv mbuo nyei ziangh hoc, wuov deix mienh mbuo yaac haih duqv zorngc longx. Naaiv mbenc jienv hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv dorh mbuo corng taux mv joux waac. Yie a'hmuangx yie naaic gaax mbuo, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv maaih haaix nyungc eix leiz? A'hmuangx yie dorh mbuo corng liuz hnangv, mv duqv dorh mbuo mangc taux waac-dau. Ih ndorm yie dorh mbuo mangc taux ninh nyei waac-dau. Waac naaic dorh mbuo samx mbuo ganh hnamv taux longx caux waaic nyei jauv. Liuz aeqv, waac-dau tengx mbuo lorz longx nyei za'eix. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv maaih haaix nyungc eix leiz? Wuonv yiem ganh nyei sienx fim caux dongh zeix maanc muotc wuov dauh. Wuonv yiem ganh nyei sienx fim caux dongh zeix maanc muotc wuov dauh, Tin-Hungh. Da'yietv se meih mbuo oix zuqc maaih wuonv nyei sienx fim meih mbuo ganh caux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo nyei sienx fim, meih mbuo nyei cien caux Tin-Hungh naaic maiv wuonv, yie ndouv meih mbuo haih zoux duqv wuonv nyei jauv caux bun mbuo nyei hmuangv doic. Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Ndaangc mbuo haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv bun mbuo hmuangv doic, da'yietv mbuo ganh oix zuqc maaih wuonv nyei jiu tong, wuonv nyei sienx fim, wuonv nyei cien caux Zaangc Diex. Se gorngv mbuo hnamv Zaangc Diex, mbuo gamh nziex Zaangc Diex, mbuo muangx Zaangc Diex, mbuo mbuoqc Zaangc Diex nor, dongh wuov deix ziex nyungc mbuo haih zoux bun hmuangv doic wuov, mbuo zoux duqv aqv. Mv baac se gorngv mbuo ganh mbuo maiv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, liuz mbuo mv maaih longx nyei cien caux Tin-Hungh, mbuo oix zoux longx bun ganh dauh, zoux maiv duqv, zoux maiv duqv. Weic zuqc mbuo mv maaih norm hnyouv qaqv. Kungx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv tengx bun mbuo haih zoux duqv hnangv. Ei mbuo ganh nyei ga'qiex naaic, haaix dauh yaac maiv oix zoux ndo wuov nyei longx bun mienh lorqc. Mbuo kungx oix mienh zoux longx bun mbuo hnangv. Baamh mienh nyei eix naaic, mbuo kungx oix zipv bieqc zipv bieqc oix mienh zoux longx bun mbuo, zoux longx bun mbuo hnangv. Se gorngv mbuo samx cuotv nor, mbuo mangc fu'jueiv nyei eix leiz maah. Fu'jueiv nyei eix leiz naaic, faix nyei ziangh hoc naaic, ninh kungx oix die maa hnamv dingc ninh hnangv, mv oix die maa ninh hnamv ganh dauh. Duqv nyungc yaac oix bun ninh, bun ninh, bun ninh hnangv. Oix bun ziangh hoc, ziangh hoc, ziangh hoc ninh hnangv. Bun ganh dauh naaic ninh nzaeng jienv nzaeng, nzaeng jienv mbuo mv oix. Ni, dongh wuov mbuo mv gaengh benx fu'jueiv nyei, mv gaengh benx domh mienh nyei ziangh hoc, mbuo daaih maaih naaic nyungc fiem-fingx. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih yaac maaih naaic nyungc fiem-fingx nyei, mv baac mbuo hoqc, mbuo hoqc. Hnangv naaic da'yietv se oix zuqc maaih wuonv yiem sienx fim meih ganh caux Tin-Hungh aqv. Se gorngv meih ganh caux Tin-Hungh naaic maiv wuonv nor, meih zoux ganh nyungc naaic baeqc baeqc zoux hnangv, zoux duqv douc baav, dangh baav, caamx baav hnangv, mv duqv lauh, mv duqv yietc liuz. Jiex mingh oix zuqc maaih wuonv yiem ganh hnamv nyei jauv, ganh nyei hnyouv oix, ganh nyei eix leiz, ganh nyei fiem-fingx caux ganh dingc hnyouv nyei jauv. Oix zuqc wuonv yiem meih ganh dingc hnyouv nyei jauv. Maiv dungx bun meih nyei a'nziaauc doic nduov meih. Mv dungx bun ganh dauh nduov meih. Mv dungx bun ganh dauh sieqv zorng nzueic nyei, zorng daaih ndo wuov sin-pei ndiangv nyei, buatc duqv sin-pei gaengc nyei, nduov meih, yuoqc meih. Meih ganh yaac mv dungx zorng-zuqv, mv dungx gorngv waac mingh nduov mienh. M'jangc dorn hungh hec haic ndorpc njiec zuiz. M'jangc dorn hungh hec haic ndorpc jiex zuiz, se yiem ninh nyei m'zing guatc. M'jangc dorn nyei m'zing guatc haaix nyungc, dongh wuov ninh oix wuov, liemh zeih buov ninh nyei hnyouv njopc douz daaih borqv dauh norm ziangh hoc. Se gorngv ninh buatc yietc dauh m'sieqv dorn nyei buonv-sin, dongh wuov ninh hanc deix, ninh oix deix nor, ninh nyei m'zing yiem buatc hnangv, aav dangh ninh nyei hnyouv ziouc ตื่นเต้น daaih nor, ziouc wuov nyei zoux bun ninh nyei sin zaangc yiem jienv aqv. Liuz aeqv, se gorngv aengx bun ninh nyei buoz hluo duqv zuqc nor, wuov nzunc ปัญหา hoz sun aqv, siepv jiex. M'jangc dorn dorngc sic ndorpc jiex zuiz hungh hec da'yietv yiem ninh nyei m'zing mangc. Ninh nyei m'zing buatc. Da'faanh ninh m'zing buatc liuz ninh nyei buoz duqv hluo taux nor, wuov norm ziangh hoc cuotv sic norm zanc. Yie mbuox mbuo, naaiv maaih deix fu'jueiv yiem naaiv nyei oc, mv baac hnamv daaih fu'jueiv nziex mv nangc bieqc hnyouv taux yie gorngv nyei waac. M'jangc dorn nyei m'zing naaic dorh mbuo zoux zuiz ndongc haaix hungh hec. Mv gunv mv dauh m'sieqv dorn ndongc haaix nyei gox, gu'nguaaic yietc norm nyaah yaac mv maaih guaav nzengc, ga'hmien nyauv nyauc nyei, m'zing maaih yietc norm hnangv, mv baac se gorngv zorqv deix naaiv buang jienv, ninh kungx bun ninh buatc ga'ndiev douc hnangv, zungv haih buov ninh nyei hnyouv njopc douz daaih. Maaih deix buatc deix dien zaux ga'ndiev douc baeqc deix hnangv, huiv yuv, mangc gaax wuov. Naaiv ninh mbuo naaiv deix wuov deix, ninh mbuo cingv janx daaih baaux nzung daaih tangx hec wuov deix wuov oc. Ninh mbuo hnangv nor zoux, deix eix zuqv ninh mbuo ga'bong nangh nangv nyei bun yiem ga'ndiev m'jangc dorn. Ni, se gorngv m'jangc dorn mingh wuov, ninh mbuo แสดง nyei dorngx wuov, zorqv ninh m'zing buang jienv bun ninh buatc maah, nduov ninh mingh lorqc, ninh mv mingh lorqc. Ninh nyei m'zing oix zuqc buatc, caux zeiz aengx oix buatc gauh fatv nyei nyungc. Kungx gorngv m'jangc dorn hnangv oc, mv gorngv deix m'sieqv dorn. Gorngv deix m'sieqv dorn maah, dangh ninh mbuo m'jangc dorn gorngv heuc yie maaih naaic, gorngv maaih naaic zoux daaih ninh mbuo mv baengh, mv baengh, kungx gorngv yie mbuo hnangv, mbuo dauh mba'mborng daaih mborqv yie mbuo hnangv, mv gorngv taux deix m'sieqv dorn. M'sieqv dorn zoux zuiz nyei jauv hungh hec jiex yiem m'normh heng. M'jangc dorn m'zing siepv buoz-zaux liouc, m'sieqv dorn m'normh heng. Se gorngv mienh gorngv waac-gaam bun mbuo, meih naaic gengh nzueic gau, ziangh duqv maaih jaax-zinh dingc aqv. Yie buatc liuz meih hmuangx daaih bueix jorm aqv, ziangh muonz jangx taux meih. A'ndorm yie cingx daaih nyanc hnaangx, yie zorqv wuov bienh daaih gengh dapv hnaangx, yie buatc meih nyei fangx yiem wuov aqv, buatc meih nyei hmien hinc wuov. Yie mingh haaix yaac jangx gau meih, maaiz deix hnyouv nyanc yaac haiz duqv hnyouv kuv yaac haiz jangx taux meih. Se gorngv mbuo nyei auv duqv ganh dauh nyei naaiv nyungc waac dapv ninh nyei m'normh nor, lauh deix ninh nqemh meih nyei oc. Lauh deix ninh leih meih nyei oc. Ninh duqv nyungc waac dapv camv nor, dongh naaiv aqv, buov ziec ninh nyei hnyouv nyei douz. Faix fim, faix fim. Da'yietv mbuo oix zuqc maaih longx nyei cien caux Tin-Hungh, liuz tengx mbuo simv cuotv deix jauv. Da'nyeic daaih mbuo zuqc maaih wuonv hnyouv yiem ganh hnamv nyei jauv. Ging-Sou nyei waac bun mbuo zipv yietc daaih zanc jienv yiem hnyouv, liuz mbuo wuonv hnyouv. Yie maaih dauh ndo wuov fin-saeng nor benx Janx-Yangh Yinh, ninh zinh ndaangc dorh yie, njaaux yie, maaih buonc ceix yie nyei sienx fim. Ninh gorngv taux mbuox yie, yie mbuo i hmuangv naaiv, yietc zei longc doic lauh, yietc zei gox daaih, haiz yietc zei gauh maaih mueiz, yietc zei gauh hnamv doic camv. Maiv mengh baeqc. Fin-saeng aac, haaix nor laeh? Mbuo gox jienv daaih naaic mbuo ginv ndaauv jienv mingh, mbuo hmien nyauc jienv mingh, mbuo leiz jienv mingh aqv, mv zeiz? Zeiz nyei lorqc. Mv baac mbuo yietc zei longc doic lauh, mbuo yietc zei bungx hnyouv doic, mbuo yietc zei sienx hnyouv doic, mbuo buatc Tin-Hungh nyei en bun mbuo ndongc haaix camv. Ganh dauh nyei auv nzueic, ganh dauh nyei nqox nzueic, Mv baac ninh mbuo benx hanc mbuo hnangv, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, dongh wuov siev maengc bun mbuo, caux jienv mbuo yiem, jomc yaac juangc yiem, maaih yaac juangc yiem, kouv yaac juangc yiem wuov, maiv haaix dauh gauh jaaix jiex ninh. Meih nyei auv meih nyei nqox gauh jaaix jiex bun meih. Zien nyei dongh naaic. Yietc zei longc doic lauh, yietc zei gauh maaih mueiz. Se gorngv mbuo maaih mienh dorh haaix nyungc ndie daaih ziemx mbuo hnangv ndie-miev wuov, mbuo ziemx hopv oc. Haaix fai mbuo buov zaah maah, mbuo buov zaah. Se gorngv mbuo dorh zaah mingh ziemx wuov, maaih la'guaih mingh ziemx ziemx dangh zorqv cuotv daaih, liemh mv duqv zaah nyei mueiz. Zeiz nyei haah? Mv baac meih zorqv daaih ziemx lauh nyei, meih zorqv daaih nyei za'baengh buov lauh nyei maah, wuov cuotv mueiz daaih, gengh maaih mueiz dingc aqv. Ni hnangv nor, se gorngv mbuo haih longc duqv horpc Tin-Hungh bun mbuo nyei hnamv yiem mbuo nyei dorng jaa nor, yietc zei longc lauh, yietc zei hnamv doic. Naaiv cingx daaih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Dingc hnyouv, wuonv hnyouv yiem ganh nyei hnamv, yiem ganh nyei hnyouv oix, mv zuqc bun ganh dauh nduov mbuo. Maaih Giduc mienh, mienh longx mienh, ninh gan doic caux doic nziaauc i ziex douc, hopv diuv i ziex hnoi hnangv, zuqc doic nduov mbuo. Mingh caux jienv ninh mbuo zoux waaic sic, benx hnyouv lorz, meih auv zungv gorngv hiuv wuov, meih caux yie mbuo naaiv nziaauc, ih dangh mbuo mingh naaiv mingh wuov naaic, ninh zungv gorngv haih buatc, ninh zungv gorngv haih hiuv, doic aapv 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 dangh mbuo ziangh haaix bongv nyei ndoqv loh. M'jangc dorn gengh ndo wuov zuqc doic yuoqc ndortv zuiz nyei jauv camv haic. Weic ninh ganh maiv wuonv hnyouv bun doic haih nduov duqv ninh. Jiex daaih wuonv yiem cai-doix nyei jiu tong. Wuonv yiem cai-doix nyei jiu tong, wuonv yiem cai-ginx, wuonv yiem hnamv caux bieqc hnyouv doic. Nqa'haav aanx mbuo oix hoqc taux taaih-ginx nyei jauv hnangv nor, yie mv gorngv muonc naaiv. Maaih hnamv, i hmuangv gu'nyuoz maaih hnamv, oix zuqc maaih taaih-ginx bun doic. Nqa'haav aanx wuov mbuo haih duqv hoqc yiem naaic. Mv baac mbuo oix zuqc maaih wuonv yiem hmuangv doic nyei jiu tong. Se gorngv mbuo mv maaih wuonv yiem jiu tong nor, daan jiu tong nyei waac naaiv, yietc joux waac dorngc hnangv, zoux cuotv sic daaih nzaeng cuotv benx jaax daaih. Loz-loz deix-deix, meih gorngv joux waac mv horpc yie, yie gorngv joux waac mv horpc meih hnangv. Liemh zeih wuov bung gorqv lungh mapv maengh mapv hmuangx nyei, mbong paeng paengx nyei dangh duih mbiungc suaax suaax nyei jiex. Mv camv lorqc, yietc joux jiu tong nyei jauv dorngc hnangv. Duqv njiec nyei fai, mienh muoz-doic? Kungx yie ganh duqv hnangv fai? Yie duqv camv nyei, weic zuqc yie ganh yie zoux dorngc yie nyei m'sieqv dorn ziex nzunc. Liuz bangc naaiv yie mbuox dangh mbuo, maaih mienh camv haic mingh hnyouv dorngc yiem ziex norm deic-bung laaic yie benx Superman. Yie yietc deix yaac maiv zuangv caux Superman. Yie ganh benx Super Mau wuov dauh. Superman se henv, ndau wuov liouc ninh haih zoux duqv ziex nyungc. Yie benx Super Mau wuov dauh. Maaih ziex nyungc yie zoux mv duqv. Maaih ziex nzunc yie ziqc zuiz nyei hmuangv doic. Maaih ziex nzunc yie ziqc zuiz nyei auv-jueiv. Yie kungx mv bangc Tin-Hungh nyei en tengx yie hnangv. Hnangv naaic, wuonv yiem jiu tong, wuonv yiem hnamv nyei jauv, wuonv yiem bieqc hnyouv doic. Jiex mingh, wuonv yiem kuv nyungc zeiv caux longx nyei jiu tong caux fu'jueiv. Oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo nyei fu'jueiv, gu'nguaaz-fun, ih zanc yie mbuo nyei hmuangv benx ong benx gux mi'aqv loh. Benx ong benx gux mi'aqv. Hnangv naaic yie mbuo nyei gu'nguaaz-fun yaac mangc jienv yie mbuo zoux nyungc zeiv aqv. Yie mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo maaih i dauh dorn buo dauh sieqv, ziec faix wuov dauh daaih tengx zatv piano wuov. Yie mbuo maaih ziex nzunc zoux nyei jauv dorh daaih mv maaih kuv nyungc zeiv bun yie mbuo fu'jueiv lorqc. Yie mbuo yaac oix zuqc nyiemc yie mbuo zuiz, tov yie mbuo fu'jueiv guangc zuiz bun yie mbuo, dongh mienh, dongh wuov yie mbuo zoux mv duqv bungx ndortv nyei qangx. Ih zanc gu'nguaaz-fun yaac m'zing guix guix nyei mangc jienv ong, mangc jienv gux. Hnangv naaic yie mbuo yaac oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv bun yie mbuo nyei gu'nguaaz-fun buatc. Mbuo zuqc maaih wuonv yiem mbuo nyei jiu tong nyei jauv, wuonv yiem cai-doix, wuonv yiem hmuangv doic bieqc hnyouv nyei jauv, wuonv yiem kuv nyungc zeiv. Weic zuqc meih mbuo daaih bieqc wuic naaiv, mienh muoz-doic jangx longx oc. Mouz dauh faaux mbuox njiec bieqc wuic. Maaih mienh camv gau zoux zorng-zengx, gorngv mbuo duqv daaih bieqc norm wuic, duqv hoqc hiuv taux dorng jaa nyei jauv. Maaih fin-mienh yiem tin-dorngh buatc mangc jienv mbuo zoux zorng-zengx. Naaiv deix mienh ih hnyangx bieqc cai-doix nyei wuic duqv hoqc taux nyei jauv. Aengx maaih jiu-baang doic camv gau. Yie mbuo aengx ziux jienv dauh dauh mienh zoux nyei yietc zungv naaic, yie mbuo ziux, ziux maiv nzoih nzengc lorqc. Meih mbuo nyei hmuangv gu'nyuoz mbuo se maiv an haaix nyungc ziux gu'nyuoz oc, mbuo gunv ba'laqc nyei. Gorngv haaix daic mbuo naaiv hnangv nor zouv ga'naaiv, gorngv an nzoih nzengc yie mbuo nyei hmuangv, ziux nzoih nzengc yie mbuo fai laeh, mv zeiz hnangv nor oc. Ziux hnangv naaic. Mv baac yiem naaiv se yie mbuo duqv ziux jienv. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Ih zanc mv norm ziangh hoc mbuo zoux leiz-baaix naaiv, yiem Meiv Guoqv, yiem lungh ndiev mienh buatc jienv mbuo nyei. Yie mbuox mbuo, ih zanc naaiv cuotv YouTube nzengc mi'aqv, cuotv internet nzengc mi'aqv. Yie mbuo ziux nyei norm-norm gorqv, mbuo zoux nyei sic, mbuo jatv nyei, mbuo deic nyuoqc naaic, cuotv lungh ndiev nzengc mi'aqv. Mienh yiem ziex norm deic-bung mangc jienv mbuo nyei ih zanc norm ziangh hoc naaiv. Ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei cuotv internet buangv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, maaih zorng-zengx camv gau buatc jienv mbuo bieqc daaih hoqc zoux kuv sic. Mbuo cuotv norm wuic mingh, mbuo gengh oix zuqc hoqc zoux kuv sic. Yietc nyungc yie tov, yie za'gengh tov, se dongh daaih bieqc wuic nyei mienh ganh dauh se nziex mbuo yaac mv duqv gorngv duqv haiz. Mv baac da'nyeic hnoi tov bun yie mv dungx haiz gorngv, wuov doix mienh wuov, wuov hnyangx daaih bieqc liuz wuic, nqa'haav maaih sic daaih bun nqoi caeqv doic mi'aqv, nqox mingh naaiv mingh wuov fai auv mingh naaiv mingh wuov, i hmuangv mv longc doic aqv, fai zoux cuotv haaix nyungc waaic nyei sic, yie gengh tov maiv oix haiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu haaix zanc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, yietc zuiz Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh mun hnyouv mbuo haic. Tin-Hungh mun hnyouv meih mbuo zoux dorngc yiem zuiz nyei ziangh hoc gauh mun hnyouv jiex yie haih mun hnyouv meih mbuo. Hnangv naaic, mbuo yietc zungv daaih bieqc wuic nyei mienh, njang hnoi mbuo oix duqv zipv laengz nyei ngaengc waac. Maaih laengz ngaengc waac piux bun taux mbuo doix-doix mienh. Naaiv laengz ngaengc waac piux gorngv, njang hnoi hmuangx mbuo daaih gorngv porv mengh muonc. Mbuo bieqc wuic daaih, mbuo laengz dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv, dorng jienv fin-mienh, laengz hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, ceix mbuo nyei jaa-dingh. Liuz mbuo oix njiec mbuox, liuz mbuo oix maaih zorng-zengx mienh an jienv mbuox wuov, bun ziex dauh mienh tengx jienv mbuo zipv hnyouv qaqv haih ceix wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc. Wuonv yiem maaih yietc nyeic nyei dorh ziux goux caux zorng-mbenc ganh nyei hmuangv doic. Mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo mv gaengh duqv maaih yietc nyeic nyei zorng-mbenc liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic nor, yiem norm wuic ziangx liuz nzuonx mingh oix zuqc hnangv a'hmuangx yie ziux, yie zoux bun mbuo mangc nor, se gorngv mbuo dapv cai-ziou ba'laqc camv jiex ndaangc, mbuo zorqv deic nyuoqc dapv camv jiex ndaangc, mv maaih dorngx dapv la'bieiv nor, nzuonx mingh dox cuotv mingh, zoi hnamv jiex, zoi mbenc jiex mbuo ganh. Maaih haaix nyungc qiemx zuqc liuc leiz, gaanv jienv liuc leiz. Maaih haaix nyungc yiem biauv, mbuo nyei biauv, zoux bun mbuo nyei biauv zueiz, haaix zanc bieqc biauv mingh maaih yietc nyungc nziaaux zueiz gau, mienh camv zipv mv duqv, mbuo nyei hmuangv doic zipv mv duqv, siev duqv zorqv naaic nyungc guangc mingh. Wuov maengx yie mbuo gueic wuov maengx qongx maaih norm horngh nor, ndo wuov nyei maaih nauz daic yiem wuov, aengx zoux bun norm horngh naaic zueiz gau. Yie mbuo nyei mienh maaih deix bieqc mingh mv haih yiem mv duqv, weic mv hiuv duqv, mv baac nqa'haav hiuv duqv gorngv, ov, naaic maaih nauz daic gu'nyuoz. Liuz oix zuqc suiv mingh ganh norm qongx, janx oix zuqc mingh borngh borngh nyei mborqv caeqv zorqv deix daic nyei ga'naaiv cuotv mingh. Liuz oix zuqc fuqv ndie bun naaic norm qongx aengx haih ndaang daic. Maaih deix yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz maaih ziex nyungc die maa zoux nyei jauv benx zueiz haic, la'hnopv haic, fu'jueiv siouc mv duqv, ndo wuov nyei zoux waaic mbuo ganh nyei sienx fim, zoux waaic mbuo nyei hnyouv. Nzuonx mingh samx mangc, samx mangc haaix nyungc wuov benx waaic nyei jiex, waaic nyei nziaaux, congx meih mbuo nyei hmuangv doic. Nzuonx mingh zorqv guangc mingh. Ziouc duqv mborqv biauv hnangv dorngx njongc tong nzengc, gunv mborqv zorc longx liuz, bun ninh aengx haih duqv siang daaih. Se gorngv meih mbuo benx domh mienh jiex maac nyei mienh, mbuo maiv yietc nyeic dorh mbuo nyei hmuangv doic. Meih mbuo maiv haih maaih yietc nyeic dorh jiu-baang. Yie gorngv nzunc naaiv waac hniev nyei. Mbuo yiem naaiv deix yie sienx gorngv maaih ziex dauh benx kuv namx, mbuo benx bieiv nyei mienh, benx jiu-baang mienh gox, benx zunh doz mienh. Maaih ziex dauh zunh doz mienh yiem naaiv, yaac benx ziex dauh fin-saeng yiem naaiv gu'nyuoz. Yie hiuv nyei. Se gorngv mbuo maiv maaih yietc nyeic dorh mbuo nyei hmuangv doic, meih maiv haih maaih yietc nyeic mingh dorh jiu-baang. Nyungc-nyungc oix zuqc jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic ndaangc. Daauh norm haengh douh nyei gong bun taux mouz norm jaa se mbuo nyei hmuangv doic. Auv nyei gong-bou, nqox nyei gong-bou, Tin-Hungh bun dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih haengh douh nyei gong. Daauh norm gong-bou se liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jaa-dingh. Se gorngv mbuo pioux norm gong-bou, mbuo maiv haih mingh zaangv Tin-Hungh nyei domh gong-bou yiem jiu-baang fai yiem ganh nyungc gong. Nzuonx mingh liuc leiz mbuo ganh, bun mienh buatc mbuo maaih wuonv nyei nyungc zeiv, maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Wuonv yiem liuc leiz hmuangv doic la'nyauv nyei sic. Oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv oix zuqc maaih wuonv yiem liuc leiz hmuangv doic la'nyauv nyei sic. La'nyauv nyei sic naaic mbuo maiv haih simv cuotv. ปัญหา naaic ninh zanc-zanc benx cuotv jienv yiem. Se gorngv mbuo maaih maengc nyei, mbuo haih maaih qiex tauv nyei, mbuo maaih nziaamv maaih orv nyei, ปัญหา maiv haih nzengc. Ninh ndongc haaix zungv daaih, ndongc haaix zungv maaih. Haaix norm jaa longc doic daaih, dorng jaa daaih, maiv yietc aax sic bun cing gorngv wuov norm jaa maiv maaih hnamv. La'guaih juangc jienv yiem, meih yiem meih nyei, yie yiem yie nyei hnangv, meih mv gunv yie, yie mv gunv meih, meih maiv guaax yie, yie maiv guaax hnyouv meih, cingx daaih maiv maaih la'nyauv nyei jauv. Mv baac se gorngv meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih guaax hnyouv yie, yie guaax hnyouv meih, meih nzaeng yie, yie nzaeng meih, nzaeng weic zoux longx nyei sic, ndongc haaix zungv maaih sic naaic, hlo deix faix deix zungv maaih. Mv baac la'nyauv nyei jauv benx cuotv se maaih deix faix nyei sic mbuo za'gengh zoux duqv hlo gau. Maaih deix naaic dien dien faix-fiuv sic hnangv mv zuqc hnangv naaic gorngv duqv naaic nyei hlo naaic nyei seix, mbuo zoux duqv hlo gau mv fungc aqv. Janx waac gorngv dorh louh-biuih daaih benx jaax-zorng. Dorh louh-biuih daaih benx jaax-zorng. Naaiv deix gorngv faix-fiuv nyei sic mbuo daaih nzaeng nzaeng cui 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 com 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 gorngv daaih hlo gau mv fungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv nyei mienh oix zuqc hoqc liuc leiz la'nyauv nyei sic. Haaix zanc la'nyauv nyei sic benx cuotv, oix zuqc lorz longx nyei za'eix. Mv zeiz longc ga'qiex, mv zeiz longc ndiangx-ndonx, mv zeiz longc ga'juonh, mv zeiz longc nzangc hiqv. Zinh ndaangc yie buatc jiex nyei nyungc, yie buatc jiex mv deix jauv nyei. Hnangv naaic oix zuqc longc horpc nyei za'eix, longc suonc hnyouv suonc eix dongh Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv haaix nor hnamv ganh dauh, hnangv haaix nor bieqc hnyouv ganh dauh, hnangv haaix nor korv-lienh ganh dauh, hnangv haaix nor nyaangc bun ganh dauh. Mbuo zuqc longc naaic. Yie tov mangc ganh ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc baeqv nyei. Dangh yie wuov gaanv ziangh hoc mv hingh. Hnangv naaic yie maaih wuov nyei nduoh buon. Tiux wuov oc. Tiux wuov. Kekv jienv deix, tiux jienv deix, biu jienv deix. Tov taux da'nyeic. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oix zuqc liepc yiem zeix hmuangv doic wuov dauh. Haaix dauh oix maaih wuonv nyei hmuangv doic gorn-ndoqv, oix zuqc liepc yiem zeix hmuangv doic wuov dauh. Zeix hmuangv doic wuov dauh haaix dauh? Se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc liepc yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh oix zuqc liepc yiem ceix caux zorng-mbenc hmuangv doic nyei sou-guv. Da'yietv, liepc yiem zeix hmuangv doic, ceix hmuangv doic wuov dauh. Da'nyeic, oix zuqc liepc yiem ceix hmuangv doic nyei sou-guv. Nyungc-nyungc ninh maaih sou-guv, oix gomv norm biauv, ninh mbuo waac ziangx ninh nyei yietc nyeic daaih, oix zuqc ei jienv hnangv haaix nor gomv hnangv haaix nor, an haaix nyungc ndaangc hlo faix, ndaauv nangv hnangv haaix nor gapv haaix, ninh maaih ninh nyei yietc nyeic, maaih ninh nyei sou-guv nyei. Mbuo dorng jaa nyei sou-guv naaic Tin-Hungh yaac bun ziangx nyei yiem Ging-Sou. Ging-Sou se benx liepc ceix zorng-mbenc hmuangv doic nyei sou-guv. Mbuo mienh lorz ganh nyungc za'eix mv duqv lorqc. Lungh ndiev maaih sou camv gau ninh mbuo fiev daaih njaaux taux hnangv nor dorng jaa nyei jauv. Maaih ziex nyungc longx haic nyei za'eix, mv baac zorqv cuotv Ging-Sou mingh nor, za'naaic mau nyei, mv maaih haaix nyungc wuov, wuov nyei gorn-ndoqv. Jiex mingh oix zuqc liepc yiem tengx qaqv caux cong-mengh hmuangv doic nyei gorn. Mbuo hnamv oix zoux, mv baac mbuo mv haih zoux mv duqv longx nyei sic. Mbuo oix zuqc zanc-zanc bangc Singx Lingh. Singx Lingh benx tengx mbuo maaih hnyouv qaqv. Singx Lingh tengx mbuo donv mbuo nyei ga'qiex. Singx Lingh tengx bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, o, naaiv mbuo dorngc mi'aqv, mbuo oix zuqc dingh dangh, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz. O, naaiv mbuo ndongc wuov nyei hnamv dorngc mingh, mbuo mv haih bieqc hnyouv ganh dauh, mbuo oix zuqc hnangv Yesu nor longc suonc hnyouv suonc eix nyei dorh mienh, longc suonc hnyouv suonc eix nyei yungz mienh, bieqc hnyouv mienh. Jiex mingh mbuo oix zuqc liepc yiem tengx, caengx caux zorc hnyouv nyei dorngx. Caengx caux zorc hnyouv orn hnyouv nyei dorngx se jiu-baang. Jiu-baang mienh maaih sic mv dungx mingh lorz ninh mbuo laangh gox, ninh mbuo laangh ziouv tengx mbenc. Zinh ndaangc yie ong zeiv benx jiex ผู้ใหญ่บ้าน. Ninh nói, maaih ziex nzunc ผู้ใหญ่บ้าน tengx duqv mbuo ziex nyungc lorqc. Mv baac maaih se gorngv taux lingh wuonh nyei gong, sienx fim nyei gong, mbuo mingh lorz laangh ziouv tengx mbuo mbenc naaic, maiv haih longc Ging-Sou tengx mbuo mbenc aqv. Ndongc haaix zungv maaih qangx duqv zipv mv baengh fim nyei jauv. Yie ong zeiv zinh ndaangc benx yietc dauh paaiv sic mienh. Yie buatc jiex nyei maaih mienh dorngc ndo gau. Dorngc liuz wuov dauh daaih jienv ziouc gorngx taux yie mbuo biauv daaih, dorh gorngc diuv daaih, daaih gueic jienv baaix yie ong zeiv, aengx dorh nyaanh daaih nzuiz ninh. Tov meih oix zuqc tengx yie, gorngv meih mv tengx yie nor, yie gengh daic aqv. Dangh ninh mbuo wuov guanh mienh gapv zunv daaih nor, ninh mbuo hiaangv yie ziangx aqv, ninh mbuo mborqv daic yie ziangx. Tov yie ong zeiv tengx, dorh nyaanh daaih nzuiz ninh camv-camv nyei. Liuz, dongh paaiv sic wuov dauh, haaix dauh zuqc yaac baac, dorngc yaac baac, da'faanh ninh paaiv hnangv wuov hnangv daaih, yietc zungv oix zuqc ei mi'aqv. Yie buatc yie ong zeiv maaih norm hatc lingc. Liuz se gorngv ninh oix bun haaix dauh hingh, ninh daaih paaiv mingh wuov daaih ziangx yaac maiv haih nzaeng aqv. Dongh wuov zuqc wuov dauh haih paaiv bun ninh dorngc. Dongh dorngc wuov dauh haih paaiv bun ninh duqv hingh nyei leiz. Ni, se gorngv mbuo longc baamh gen nyei za'eix, mbuo longc baamh mienh nyei hnamv, longc baamh mienh nyei muoz-doic cien-ceqv, mbuo longc ndau wuov zinh nyaanh nyei qaqv, mbuo haih bouc mienh zoux zuiz. Mbuo haih bouc zuiz-mienh aengx zoux zuiz camv jienv, camv jienv, camv jienv mingh. Mv baac mbuo longc Ging-Sou nyei leiz mv bouc haaix dauh. Dorngc za'gengh dorngc. Zinh ndaangc yiem Loz-Ging-Sou nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc maaih ziex dauh dorngc liuz Tin-Hungh gengh dingc zuiz zingh ndiev nyei daic wuov norm ziangh hoc. Maiv jaax hnoi mbuo yiem Tin-Hungh nyei en, maaih qangx mbuo dorngc liuz mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz mbuo zingh ndiev nyei. Mbuo yiem jienv norm qangx za'gengh longx haic, mienh muoz-doic, yiem jienv Tin-Hungh nyei en nyei qangx bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nyei qangx. Jiu-baang benx tengx mbuo liuc leiz zorng-mbenc la'nyauv nyei sic. Maaih haaix nyungc mingh jiu tong caux mbuo nyei fin-saeng. Fin-saeng wuov dauh yaac oix zuqc longc baengh leiz. Ninh maiv haih gorngv, o, naaiv yie nyei muoz-doic, naaiv yie nyei cien-ceqv, naaiv yie nyei ndau wuov nyei juangc ndau wuov, juangc cien juangc ceqv nyei mienh. Ninh maiv haih dorh naaic daaih ndau wuov zatv ganh dauh. Jiu-baang mbenc sic nyei mienh maiv haih dorh cien-ceqv, maiv haih dorh en-zingh, maiv haih dorh ganh nyungc daaih paaiv leiz. Ging-Sou nduqc diuc hnangv. Mbuo ganh nyei domh mienh diex maac fu'jueiv yaac baac, dorngc ninh za'gengh dorngc, mv dungx mingh bouc ninh. Meih bouc ninh maah, meih bouc ninh zoux zuiz, dieh hnoi ninh maaih qangx ndortv deic nyuoqc laaix meih aqv. Mienh dorngc liuz aqv, meih corc zengv tengx ninh ging hnyouv, mv bieqc hnyouv taux ninh nyei zuiz, aengx bouc jienv ninh, dieh hnoi ninh zoux camv jienv camv jienv mingh, ninh ndortv deic nyuoqc laaix meih, weic zuqc meih maiv donv ninh, meih maiv caengx ninh, meih maiv tengx ninh bieqc hnyouv, meih bouc ninh. Maaih deix domh mienh bouc ganh nyei fu'jueiv, ganh nyei dorn dorngc gau mv fungc aqv, mingh mborqv ganh, mingh mborqv mbuangz, mingh zoux doqc mbuangz, mv baac bouc jienv dorn weic zuqc mbuo nyei dorn bouc jienv, bouc jienv, bouc jienv ninh, ninh aengx duqv saaix, aengx zoux hoic jienv mbuo nyei mbuangz mingh. Meih bouc meih nyei dorn zoux zuiz. Ih hnoi meih oix zuqc ndaam-dorng bun Tin-Hungh. Mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv yaac baac, mbuo maiv haih bouc dorngc gengh dorngc. Oix zuqc liepc yiem wuonv, yiem wuonh zaang fai lingh wuonh nyei Ging-Sou nyei ndo nyei dorngx. Se eix leiz se mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv maaih qangx mbuo zuqc bieqc Ging-Sou nyei horqc dorngh. Mv zeiz dauh dauh haih mingh lorqc, mv baac dongh haih mingh wuov deix domh mienh diex maac dengv jienv ninh mbuo bieqc Ging-Sou horqc dorngh bun ninh mbuo hoqc. Mbuo ganh haih mingh mbuo yaac bieqc mingh hoqc. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se maiv zeiz maaih za'eix ndongc haaix longx Fai mbuo maaih zinh zoih ndongc haaix camv, mbuo maaih biauv ndongc haaix camv, fai mbuo maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei longx, ih jaax hnoi ninh mbuo funx wuov nyei gorn-ndoqv se dongh wuov mbuo m'zing haih mangc duqv buatc wuov. Mangc gaax mv buonc mienh ninh mbuo ndongc haaix nyei benx, maaih nouh gauv nouh beiz ndongc haaix nyei camv, maaih nyanc hopv ndongc haaix nyei longx, aengx ninh mbuo mingh beiv mangc naaic deix, ov, naaic buonc mienh za'gengh benx haic aqv. Maaih deix mienh hnoi-hnoi muonz-muonz yaac oix jun-jun hopv jienv jun-jun nyei, gu'nyuoz hnyouv kungx gauh mv fungc aqv. Lingh wuonh nqaai gauh mv fungc aqv. Ga'nyiec beih longx gau benx gau, mv baac gu'nyuoz hnyouv lingh wuonh nqaai gau. Mbuo maiv haih dorh seix zaangc nyei jauv daaih ndorpc wuov nyei gorn-ndoqv. Hnangv doic wuov nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor ceix liepc daaih. Oix zuqc ceix yiem naaiv buo nyungc maengc. Da'yietv se ziangh maengc nyei eix leiz, bieqc hnyouv taux ziangh maengc nyei eix leiz. Mienh muoz-doic, meih mbuo hnamv mangc gaax, meih mbuo yiem naaiv seix zaangc meih mbuo ziangh weic haaix nyungc? Mbuo ziangh weic haaix nyungc? Meih mbuo, mbuo ziangh yiem naaiv hnoi-hnoi muonz-muonz, meih mbuo jiez sin daaih mbuo nyanc mbuo hopv mbuo zuqv la'houc naaiv, meih ziangh weic haaix nyungc? Mbuo ziangh weic haaix nyungc, weic oix duqv haaix nyungc daaih naaic mbuo ganh. Jiex mingh dorng oix zuqc bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei yietc nyeic. Da'yietv se bieqc hnyouv taux mbuo ziangh maengc ziangh weic haaix nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz. Jiex mingh oix zuqc bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei yietc nyeic. Se gorngv mbuo peux dorng jaa nyei yietc nyeic nor, mbuo nyei gorn-ndoqv maiv haih wuonv. Da'faam hmuangv doic nyei fangx zeiv. Dorng jaa daaih hmuangv doic naaic oix maaih haaix nyungc fangx zeiv? Meih oix la'hlen mienh hnangv haaix nor buatc meih nyei hmuangv doic? Meih oix laangz zaangc mienh hnangv haaix nor buatc meih nyei hmuangv doic? Meih oix mienh camv hnangv haaix nor buatc meih nyei hmuangv doic? Meih nyei hmuangv doic hinc haaix nyungc fangx zeiv bun mienh buatc? Buo norm fangx, buo norm fangx. Da'yietv se ziangh maengc nyei eix leiz se haaix nyungc. Da'nyeic dorng jaa nyei yietc nyeic naaic haaix nyungc. Da'faam hmuangv doic nyei fangx zeiv naaic haaix nyungc. Weic mbuo nyei ziangh hoc hnangv jiex daaih nor mbuo gaanv jienv deix mingh oc. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se maaih ziex nyungc haih tengx mbuo ceix. Gorngv meih mbuo mangc jienv mingh yiem meih mbuo nyei sou, meih mbuo haih buatc taux gorngv mbuo oix zuqc goux longx ganh nyei sienx fim. Yiem Lomaa Sou 14 zaang 22 yiemc, mbuo oix zuqc goux longx ganh nyei jaa, goux longx ganh nyei sienx fim ndaangc. Se gorngv mbuo bungx ndortv mbuo nyei sienx fim nor, mbuo yaac bungx ndortv meih mbuo nyei jaa, mbuo maiv zeiz. Goux longx ganh nyei sienx fim, goux longx ganh nyei jaa-dingh, goux longx ganh nyei hmuangv doic. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'hmz zaang da'betv yiemc. Maiv horpc zuqc zoux nyei, gorngv mangc meih mbuo nyei zeiv meih mbuo haih buatc nyei. Maiv dungx, Ging-Sou gorngv maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei doz. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang 19 yiemc, mv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei doz, Singx Lingh nyei douz. Se gorngv Singx Lingh nyei douz yiem mbuo nyei hnyouv daic mingh nor, mbuo zungv daaih dangx hnyouv yaac maiv maaih hnyouv oix zoux haaix nyungc aqv, maiv maaih hnyouv oix zoux longx nyei jauv aqv, oix zoux longx baac zoux mv duqv aqv. Maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Da'naaiv wuic duqv haiz Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, liuz ei jienv naaic zoux, mv dungx zoux hnyouv ngaengc oc, mienh muoz-doic. Wuov hnyangx daaih yie gengh haiz hnyouv mun haic. Maaih ziex dauh m'jangc dorn hnyouv ngaengc gau. Ninh mbuo yaac auv heuc ninh mbuo daaih, ninh mbuo la'guaih pienx jienv daaih hnangv. Daaih taux zueiz jienv naaiv wuic, daaih haaix zanc yaac kungx qiemx zuqc mingh horngc naamh, mingh horngc naamh. Da'faanh nyutc sin, faaux mienh zunh doz njaaux nor, haaix dauh ndortv nyutc sin hemx aqv, lorz horngc naamh deix ei lorz jauv mingh aqv. Liuz taux cuotv nyiemc zuiz nyei ziangh hoc deix ei lorz jauv mingh go go nyei. Hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh. Ih zanc hnangv nor maaih ziex dauh naaiv deix mienh ndortv njiec zuiz. Yie daaih mv nzunc gengh buatc dongh zinh ndaangc hnyouv ngaengc nyei wuov deix maaih ziex doix mienh ndortv njiec zuiz. Ih zanc za'gengh zuqc zuiz ndoh jienv aqv. Yie mingh taux oix bungx ninh mbuo cuotv, mv baac maaih deix bungx mv cuotv, ninh mbuo ganh oix njiec wuov yiem wuov. Gengh hnyouv mun haic. Maiv dungx bun aapv eix gunv. Lomaa Sou da'luoqc zaang 13 yiemc, maiv dungx bun aapv eix gunv. Yiem naaiv nyei mienh mv dungx zoux hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, mv dungx bun aapv eix gunv mbuo. Hnangv mbuo mangc wuov nyei gorn-ndoqv, mv gunv ninh mbuo jaax jouh jiex ndaaih jiex koiv, da'faanh maaih wuov nyei gorn-ndoqv mv zungv maiv nzauh heix. Naaiv mbuo mangc, naaiv yiem Meiv Guoqv za'gengh jaax jouh jiex ndau wuov nyei ndaaih. Ninh mbuo zungv jaax duqv nyei, njiec wuom-ndoqv mingh cepv jienv zuangx jienv longc duqv nyei. Da'faanh mbuo maaih hnyouv zoux duqv nyei. Mv maaih wuov nyei gorn-ndoqv, mbuo zoux daaih nyei jouh haih mbaang haih waaic. Mbuo gomv biauv ndongc haaix hlo ndongc haaix hlang, Yietc zei hlo yietc zei hlang, yietc zei mbaang waaic siepv. Se gorngv mbuo longc sai-ziou gomv gauh hungh heic nyei mbaang aqv. Ih jaax hnoi maaih ziex norm biauv mbaang lomh-lomh nyei weic gorn-ndoqv maiv wuonv. Ceix duqv nzueic gau longx gau, setv mueiz daaih loz-guaatv mbaang nzengc qun-qun nyei. Maaih deix domh da'gamx nyei. Za'gengh maaih nyei. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mv norm hoc-dauh, liuz mbuo juangc daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun qangx yie mbuo juangc jienv mangc taux wuonv nyei gorn-ndoqv se mv zeiz longc ganh nyungc za'eix ceix liemh, mv baac oix zuqc liepc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc liepc yiem Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei yietc nyeic, oix zuqc liepc yiem Singx Lingh bun yie mbuo dorh yie mbuo mengh baeqc nyei cong-mengh. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh jienv mienh muoz-doic zipv naaiv yiemc Ging-Sou, zipv naaiv douc Ging-Sou, zipv norm hoc-dauh mingh. Mv gunv yie mv duqv njaaux duqv muonc, gorngv duqv muonc, ei mbenc daaih wuov, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz-doic ganh zaah mangc mv deix sou liuz bun ninh mbuo aengx duqv zipv zien nyei cong-mengh yiem Ziouv daaih oc. Ih zanc yie mbuo dingh njiec duqv kuonx, yie mbuo Ziouv Zaangc Diex tengx jienv yie mbuo baengh orn lorqc nyei fu-sux mienh ih hnoi dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh weic bun cong-mengh mbuo nyei fin-saeng oc, duqv daaih njaaux taux gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu Giduc yiem mbuo nyei cai-doix nyei ziangh maengc. Taux hitv kuonx nyei ziangh hoc naaiv, ei naaiv nor bun 30 buon, mv baac yie gorngv 15 buon oc. Weic zuqc 30 buon naaiv dangh mbuo fatv nzaanx nzengc mi'aqv, da'nqaang aqv. Mbuo mienh nor bun ziangh hoc camv deix nor, ninh mbuo mingh saau nziaauc oc. Nor se gorngv taux 15 buon se mbuo mingh zorqv deix wuom hopv mingh horngh naanh fai sung dangh jaiv haaix luoqc, bun nzoih da'nqaang naaiv daaih luoqc, fin-saeng dorh jienv mbuo aengx mangc taux da'nyeic kang nyei ih hnoi njaaux nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo jangx jienv 15 buon oc, 15 buon. Jangx jienv 15 buon mbuo da'nqaang oc. Ninh mbuo mbenc jienv break bun mbuo nyei oc. Ih hnoi yietc dauh yietc zaanv mingh taux zorqv yietc dauh zaanv maaih ga'fei, maaih zaah, maaih Ovaltine oc. Hnangv naaiv nor mbuo cuotv mingh zorqv yietc dauh yietc norm ninh mbuo jatc cutv jatc setv jangx yaac hnangv naaiv nor. Ok, liuz mbuo cuotv mingh nor, tov zuqc naaic nitv jienv hmuangx liuz hmien kam wuov deix, sung buoz bueix hmien kam haav maiv saaix go wuov, gorngv mbuo dorh jienv ga'baux daaih aqv. Horngz yie duqv youz dauh nzuonx. Yie heuc dorh wuov njiec mbuox Saan Cing fin-saeng heuc dorh wuov deix dorh daaih aqv. O, horngz yie heuc Bienh Sung Yangh Sung wuov nor gengh bienh deix nzuonx daaih oc. Nor, yie dorngc hnangv naaic. Ok, nor mbuo พัก break oc, พัก break liuz dangh mbuo aengx jiez gorn oc. Yiem njiec yie bun fu'jueiv ninh mbuo, ei mbuo, liuz wuov mv maaih mbuox deix yie bun fu'jueiv ninh mbuo. Huh? Yeah, coffee and tea. I just got the hot tea. Hot tea. Check, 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 check. Mienh muoz-doic, mbuo laanh ziangx ga'naaiv mingh lungh hnangv naaiv haaix tov bieqc oc. Nor mbuo bun ziangh hoc wuov mbuo fin-saeng oc njaaux nyei jauv aengx ziangh hoc gauh ndaauv deix nor mbuo bieqc daaih yie maaih dien waac box bun mbuo yietc zungv zipv hiuv ih hnoi nyei gong-bou oc. Mbuo ziangx nor tov domh nzoih bieqc daaih lorz dorngx zueiz oc. Tov zunh tong deix nyei longc mbuo daaih taux ndaangc zeiz wuov, yie mbuo sin lorqc, yie mbuo gorngv mingh wuov sou daaih weic mbuo yiem naaiv norm wuic hoc nyei maaih i nyungc setv. Yangh wuov benx siang-Lomaa nzaangc orqc, liuz maeng wuov buonv naaiv benx Janx-Taiv nzaangc mv baac doqc benx mienh waac. Liuz yie mbuo zoux wuov nyungc 110 buonv, haaix doix dorh mingh i buonv fai? Haaix doix dorh mingh i buonv nor dorh buonv da'nqaang an jienv wuov. Liuz haaix doix dongh mv haih doqc Janx, mv haih doqc siang-Lomaa nzaangc liuz qiemx zuqc Janx-Taiv nzaangc weic doqc Lomaa, mv baac meih mbuo maiv gaengh maaih wuov, maaih mbu'ziex laanh tov sung buoz liuz, aav dangh yie mbuo haih cuotv ga'nyiec aengx copy daaih bun meih mbuo. Orqc, hnangv naaiv nor, tov dongh nyungc sou aengx maeng nyei, haaix dauh mv maaih eix leiz se yietc doix duqv buonv aqv. Ok nyei hnangv naaiv nor. Liuz haaix doix dongh duqv siang-Lomaa nzaangc liuz mv haih doqc Janx-Taiv nzaangc, tov sung buoz. Kaiv dorngh aqv, meih tengx mangc daaih oc, mangc gaax maaih mbu'ziex. Tov sung buoz, sung buoz liuz yie mbuo haih, orqc, buonv nzengc aqv. Ok, haih mangc siang-Lomaa nzaangc nyei orqc. Haaix dauh qiemx zuqc Janx-Taiv nzaangc weic doqc benx siang-Lomaa, haaix dauh qiemx zuqc Janx-Taiv nzaangc doqc benx, Janx-Taiv nzaangc doqc benx mienh waac, tov sung buoz oc. Nongc mv liuz ndaangc, mv liuz ndaangc, mv liuz maaih mbu'ziex laanh. Ok. Mv liuz biaa laanh. Da'nyeic liuz maaih mbu'ziex laanh oc. Da'faam liuz maaih mbu'ziex laanh oc. 14 buonv orqc. Ok, hnangv naaiv nor, aa dingh mbuo cuotv mingh copy daaih bun meih mbuo orqc, 14 buonv liuz, siang-Lomaa nzaangc wuov deix maaih nzoih nyei orqc, dauh dauh duqv nyei orqc. Ok oc, hnangv naaiv nor. Ok, yie tov box diqv dien oc, mbuo nzoih muangx oc, weic zuqc jienv nyei nor wuov, ih hnoi wuov, yiem 2 mong bienx mingh lorz 5 mong bienx nyei ziangh hoc, dongh wuov naaiv se gorngv taux mbuo zorng-mbenc mbuo ih muonz nyei maaih nyei hnangv wuov orqc. 2 mong bienx nor yiem mv ndau mv ndaangc naaiv nor, mingh wuov douc nor ninh mbuo maaih mienh sieqv dorn naaiv, sieqv dorn, mbuo sieqv dorn haaix dauh qiemx zuqc ninh wuov maaih ninh mbuo maaih mienh sieqv dorn mbenc ziangx gorngv tengx mbuo nzatv baengh wuov, maiv gaax wuov, yaac nyei oc. Weic zuqc mbuo ih muonz zuqc zorng jienv nzueic nyei bun mbuo cai-doix nor, haaix dauh eix duqv ninh mbuo tengx meih mbuo nzatv mbuo nyei hmien fai haaix nor njaaux meih mbuo haaix nor nzatv mbuo hmien nzueic nor, daaih lorz ninh mbuo yiem ndau mv ndaangc naaiv 2 mong bienx mingh taux mbuo bieqc wuov nyanc hnaangx nyei ziangh hoc oc. Duqv zipv oc, 2 mong bienx oc. Mbuo sieqv dorn lorz se jangc dorn, jangc dorn tov dungx daaih weic zuqc Maiv zeiz leiz oc, mbuo daaih nor. M'sieqv dorn, m'sieqv dorn ninh mbuo daaih eix duqv ninh mbuo tengx mbuo njaaux mbuo hnangv nor haih nzaatv mbuo ganh oc. Jangc dorn tov duqv daaih weic zuqc dangh mbuo sieqv dorn daaih taux nzaatv jienv nzueic nor, mbuo buatc, o, gengh nyei oc, nyei auv naaic nzueic. Daaih ndau ninh mbuo tengx meih mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih deix lui-houx haaix, baengc kungx bun oc, haaix dauh daaih nor wuov. Mbuo aengx caux ih hnoi 2 mong 45 deix dorngx daaih yiem ndau deix dorngx naaiv oc, jang mbuo taan wuov hitv kueix nor ziangh hoc wuov, hitv kueix deix dorngx ninh mbuo maaih, wuov aapv deix fangx ninh mbuo maaih deix video, mbuo daaih nor wuov naaic se nziaauc ziangh hoc mbuo maaih deix daaih ndau nor ninh mbuo oix wuov nqaapv deix video daaih gorngv taux mbuo nyei zingh ginx mbuo bieqc wuic se hnangv nor nyei eix leiz la'haaix oc, ninh mbuo hiuv taux naaic nor weic zuqc ninh mbuo dorh deix video naaiv dorh mingh taux bungx cuotv dongh wuov ninh mbuo duqv daaih nyei, ninh mbuo duqv hiuv taux yaac duqv buatc taux fai duqv haiz taux meih mbuo nyei zingh ginx fai mbuo gorngv daaih taux naaiv hnangv nor longx nyei jauv fai Tin-Hungh ceix fuqv fai caux mbuo yiem nyei jauv-louc hnangv nor oc. Ih hnoi 2 mong bienx mingh lorz 3 mong bienx, fai 2 norm 45 mingh lorz 3 mong bienx, yiem ndau naaiv mbuo taux nziaauc nyei dorngx wuov oc, yiem ndau ninh mbuo maaih deix taaih video naaic waac la'haaix, caux jienv tengx nzaatv makeup la'haaix oc, tengx mbuo zorng mbuo nyei hmien la'haaix. Njang hnoi yaac fih hnangv nyei, 3 mong mingh lorz 4 mong bienx naaiv se njang hnoi nyei jauv, mv baac njang hnoi mbuo aengx gox nzunc gorngv fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mbuo nziaauc yiem deix dorngx nor, ninh mbuo maaih mienh jiex mingh daaih naaiv jienv gorngv haaix wuov oc, video naaic deix waac la'haaix, bieqc wuic nyei jauv la'haaix oc. Hnangv nor, ndaangc mbuo aengx muangx fin-saeng daaih njaaux mbuo nor, mbuo tov ninh wuov deix youz, kaeqv dorngh youz. Maaih lorqc, mv longc haaix lauh saah? Biaa buonc. Biaa buonc dieh lorqc. Njongc daaih. Hnangv nor yie zanc gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo hitv kuonx 15 buonc hnangv nyei, maaih ziangh hoc lorqc, mbuo faaux daaih. Mbuo kaeqv youz faaux daaih, bun mbuo dorh mbuo nyanc dien nqemh oc, hnangv nyei. Maiv hiuv loh. Mbuo maaih zingh nyeic camv nyei bun mbuo mv baac ziangh hoc hnangv haic ni, gorngv duqv zingh nyeic naaiv oc, daaih siepv deix oc. Haiz gorngv gorx su heuc aqv oc, maiv deix bieqc oc. Taux ziangh hoc duqv zingh nyeic oc hnangv naaic. Naaiv oc naaic, mbuo maaih yietc norm game oc, longc ziangh hoc siepv nyei daaih bun mbuo longc bun mbuo dauh zoux duqv nor, hec gorx duqv zingh nyeic aqv. Naaiv oc, yie mbuo gorngv gouv oc, maaih mbuo ih hnoi gorngv gouv, gorngv gauv oc, maaih zingh nyeic gauv oc nyei oc. Daaih, naaiv daaih, dangh mbuo zuqc zoux mbuoqc hnangv oc. Hnangv nor, da'yietv nyei liuz oc, win-wangv mingh taux buangh da'nyeic, da'faam mingh buangh da'feix oc naaiv. Liuz wuov yietv buangh doic naaiv, zoux mbuoqc naaiv oc. Ih jienv mbuoqc naaiv. Naaiv oc, dangh mbuo gorngv gouv gauv, gorngv gouv gauv nyei gouv oc. Gorngv ih hnoi mbuo mingh buangh ziex dauh, ziex dauh gauv. Mv baac gorngv yiem gorngv gauv waaic nor, meih mbuo oc, gauv waaic. Gauv waaic nor, mborqv zuqc yie nor, yie sueih aqv. Mv baac gorngv heuc gauv waaic yie hnangv, meih yie mborqv. Duqv oc. Gorngv gouv, gorngv gouv, gouv, gauv nyei mingh oc. Ih hnoi buangh gauv waaic nor, liuz yangh. Gorngv yie mbuo, yie mbuo liouc oc, gorngv benx gauv lueic nor, gauv lueic, yie mborqv haic, mingh zuqc zorqv biaux buoz bingx. Bieqc hnangv. Naaiv, sieqv, sieqv. Mv zeiz i gox, i gox naaic dangh mbuo baeqc, jiex baeqc bun ninh nyei sieqv dorn mborqv buoz naaic mv longc. Hnangv naaic mbuo zuqc bun ganh, mv baac deix gorngv gauv lueic nor, jiex oc, yietv mbaix hnangv haic naaiv mv longc. Oc, hnangv naaic jiex naaic maaih hnyouv naaiv nyanc. Sieqv dorn se naaiv gunv sieqv dorn, sieqv dorn oc naaiv, tov mbuo sin oc liuz, da'yietv mingh caux da'nyeic nyei liuz, da'faam caux da'feix oc naaiv. Se nyungc ganh oc. Dangh muangx gaax oc. Haaix dauh pin gaang, haaix dauh pin gaang nyei bung nor, ninh nyei mbuox. Pin oc. Pin oc. Haaix dauh pin gaang mingh haaix bung nor, ninh bung youz naaiv heuc wuov gauv hnyangx. Yie haiz gauv hnyangx wuov bung mbuo baengx oc, liuz wuov bung mbuo baengx buoz cuotv. Mv baac haaix dauh pin gaang bung nor, dauh mbuo heuc gauv nzoih. Yie haiz mv nzoih mbuo baaix oc. Gorngv deix mv nzoih mbuo baengh cuotv lorqc hnangv aav. Mbuo lorqc mangc gaax oc. Gorngv hnyangx haaix dauh mbaix oc, gorngv hnyangx haaix dauh mbaix. Gorngv hnyangx haaix dauh mbaix. Gorngv hnyangx dongh wuov huin nqaang mingh mungv mungv mbaix oc. Gorngv nzoih haaix dauh mbaix. Huin nqaang daaih mungv dauh mbaix oc. Mbuo zuqc baengh mbuo taux zouv. Gorngv dauh mbenc, dauh mbenc, yie mbenc gorngv hnyangx, dauh mbenc gorngv nzoih oc. Muangx gouv oc. Hmuangx oc. Hmuangx nor, yie mbuo daaih wuic oc, yie mbuo buangh jiex dauh nyei mbuox. Mv baac maaih norm bung nyei kuv muangx gorx, muangx oc, zoux buoz wuov. Mv dauh gorx nyei mbuox kuv muangx haic nyei mbuox. Hnyouv yie, mv dauh nyei gorx mbuox hnyouv heuc Gauv Orn. Gauv Orn daaih mbuo yaac, mbuo nyei sienx hnyouv gauh hnaangx caux gauh nzoih nyei aqv. Yie naaic gaax, gorngv gauv aqv. Mbuo gorngv gauv nyei baaux nzung muangx gorx nor, gorngv gauv naaic, mingh hoqc haaix daaih? Gorngv gauv nor gorngv, o, Betv Dorng aah, yie mingh hoqc caux wuov Gauv Zingh. Gauv Zingh nor, o, Betv Dorng mbuo daaih duqv muangx loh. Yie maaih dauh doic nor, ninh mv baaux nzung mbuo duqv muangx nor, dauh doic heuc Gauv Hnyangx. Haiz wuov, haiz bieqc hnyouv oc. Naaiv mbuo sienx mbuo zoux, naaiv bun mienh gorngv gouv naaic, longc Gauv Hnyangx caux wuov Gauv Nzoih oc. Zuqc dauh dauh dongh yie mbuo bun dingh nyeic oc. Gauv Hnyangx caux Gauv Nzoih oc, muangx jangx mienh gorngv gouv oc. Gengh longx haic, ziouc jienv mbuo njien-youh orn-lorqc nyei. Naaiv nyungc nyei njien-youh orn-lorqc naaiv, mv zeiz zanc-zanc maaih. Laengz zingh haic ninh mbuo liouc nyei hnamv taux tengx mbuo hnangv haaix nor, wuov cuotv deix qaqv la'haaix goiv jatv deix longx haic. Laengz zingh oc mbuo, meih mbuo mbenc wuov nangc deix jiex mienh. Mbuo gaanv ziangh hoc oc, mbuo gaanv deix ziangh hoc aengx mingh naaiv da'nyeic norm hoc-dauh. A'ndorm mbuo juangc jienv mangc taux dangh norm hoc-dauh se ndau. Jiex mingh mbuo oix mangc taux qorng, qorng, qorng zeiv, se ninh nyei gong-bou se caengx wuonv liuc leiz gong-bou. Da'faam caux da'feix njang hnoi mbuo cingx daaih duqv hoqc taux. Mbuo duqv juangc jienv mangc taux ndau nyei gorn-ndoqv. Mv gunv ziangh hoc mv gaux, yie porv mengh mv nzengc, mv baac yiem wuov sou maaih nyei, meih mbuo haih duqv dorh mingh zaah mangc, dorh mingh juangc jienv corngh, juangc jienv hnamv taux yie mbenc nyei jauv. Liuz mbuo mangc taux qorng, mbuo ziouc zaangc Diex Tin-Hungh tengx qaqv mbuo, tengx cong-mengh mbuo. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo benx hngongx nyei mienh, yie mbuo benx mau nyei mienh. Yie mbuo cuotv liuz Zaangc Diex koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'normh, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv taux longx nyei jauv, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv taux tin-dorngh nyei cong-mengh. Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo yietc zungv ndoqv m'nqorngv nyiemc ganh zoux faix bun Zaangc Diex, bun Singx Lingh benx yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie benx Ziouv nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei zien leiz, douc Ziouv nyei waac bun mienh muoz-doic. Liuz yaac bun Singx Lingh tengx mienh muoz-doic haih zipv duqv hnangv norm dorngx yie gorngv maiv mengh, gorngv maiv nzoih, gorngv maiv toux, gorngv dorngc nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx mienh muoz-doic ipv longx nyei dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Yie mbuo qiemx zuqc meih, yie mbuo bangc meih, kaux meih, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie daaih mbuo mangc taux qorng nyei gong-bou. Qorng nyei gong-bou se liuc leiz gong-bou. Ninh nyei gong-bou se caengx naaiv norm biauv. Ninh mbuo mbenc daaih nyei qorng maaih ziex diuh ndiouh, maaih ziex diuh ndiouh wuonv gau. Liuz aqv, ndiouh yaac oix zuqc ndo wuov nyei caengx wuonv. Se gorngv ndiouh maiv zoux ndiouh nyei gong, ndiouh ndo wuov nyei tuix gong njiec, fai ndiouh oix zorqv cuotv mingh nor, biauv ziouc waaic jienv, hei jienv, hei jienv mingh. Haaix norm gorqv biauv-ndiouh maiv wuonv, biauv-caa maiv wuonv, wuov norm gorqv ziouc oix mbaang njiec, oix waaic. Dorng jaa yaac fih hnangv nyei. Mbuo dorng jaa daaih, maaih deix auv liuc leiz auv nyei gong-bou, nqox maiv liuc leiz nqox nyei gong-bou. Liuz zoux bun hmuangv doic hei jienv, hei jienv, hei jienv njiec. Maaih deix nqox liuc leiz nqox nyei gong-bou, auv maiv liuc leiz auv nyei gong-bou, zoux bun hmuangv doic hei jienv, hei jienv njiec. Yiem hmuangv doic se mbuo ndongc haaix zoqc zungv maaih biaa yiemc gong-bou oix zuqc liuc leiz maiv nyungc. Benx nqox nyei gong-bou. Nqox nyei gong-bou caux nqox nyei gong-bou se mv fih hnangv. Zoux nqox mienh mbuo, jangc dorn maaih nqox nyei gong-bou, mbuo aengx maaih zoux diex nyei gong-bou. Maaih deix kungx benx nqox hnangv, maiv haih benx diex, yaac mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Haih benx diex mv baac mv haih benx nqox, mv haih zoux nqox nyei gong-bou, hmuangv doic yaac mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Maaih deix jangc dorn kungx haih ndo wuov nyei, kungx haih ndo wuov dorh fu'jueiv cuotv seix yiem norm baamh gen hnangv, maiv haih benx diex. Mbuo dorh fu'jueiv cuotv seix norm baamh gen hungh hec nyei lorqc. Mbuo daaih nziaauc jienv nziaauc, nziaauc jienv mingh, la'guaih hienx jienv hienx jienv mingh, naaic fu'jueiv camv gau zungv buangh nzengc lungh ndiev. Mv baac meih za'gengh liuc leiz meih zoux diex nyei gong-bou naaic maiv zeiz hungh hec. Hnangv naaic, m'jangc dorn zoux fu'jueiv se hungh hec nyei, mv baac dorh fu'jueiv hlo maiv zeiz hungh hec. Liuz fih hnangv nyei m'sieqv dorn yaac maaih ndo wuov nyei auv nyei gong-bou, aengx maaih maa nyei gong-bou. Kungx benx maa hnangv, maiv haih benx auv, yaac maiv haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Haih liuc leiz auv nyei gong-bou hnangv, mv haih liuc leiz maa nyei gong-bou, yaac maiv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz aengx maaih fu'jueiv nyei gong-bou. Fu'jueiv yaac Ging-Sou yaac paaiv ziangx maaih yietc nyeic nyei zoux fu'jueiv nyei mienh oix zuqc liuc leiz haaix nyungc gong-bou. Hnangv naaic, mv norm buoz dauh mbuo mangc Ging-Sou camv nyei, mangc Ging-Sou camv nyei taux mv deix jauv. Qorng nyei gong-bou, mv gunv ninh ndongc haaix oix fai mv oix, ninh yaac oix zuqc caengx, oix zuqc yiem wuonv, yiem horpc dongh wuov ninh mbuo don ninh nyei dorngx, ninh nyei zaangc, zoux zaangc nyei mienh dingc haaix norm, dingc hnyouv haaix norm caa don haaix, wuov norm caa oix zuqc yiem wuov. Mv norm caa yiem naaiv ninh mv haih gorngv, O, yie mv oix norm dorngx naaic hmuangx haic, mv gaengh, suiv yie cun huaav mingh, suiv norm daaih naaiv. Ninh mv haih zoux mv duqv, suiv mv duqv, weic zuqc ninh nyei zaangc zoux ziangx hnangv nor mi'aqv. Ninh nyei zorngh hnangv nor mi'aqv. Mbuo mv kangv yiem mbuo nyei dorngx, mbuo oix suiv nor, aav dangh biauv mbaang biauv waaic aqv. Maaih deix hnangv nor. Maaih deix Tin-Hungh mbenc daaih nyei yietc nyeic, mbenc daaih nyei dorngx dauh, mbuo mv kangv yiem wuov, mbuo oix suiv. Mbuo oix suiv. Biauv hlo, ninh daaih ndo wuov qiemx zuqc ndo wuov qorng nyei jauv gauh camv, ninh yaac qiemx zuqc liuc leiz gong-bou gauh hniev. Naaiv se mbuo mangc taux wuov bangc kaav laangz. Bangc kaav laangz ninh mbuo gomv daaih baaix dorngh daaih nyei qorng. Yie yiem Meiv Guoqv mv baac duqv ndo wuov mbuo yiem naaiv Taiv deic mbuo gomv daaih baaix dorngh nyei fangx nyei. Maaih mienh zueiz ninh bun yie mangc, maaih deix yie mingh dingx jienv nimc yiem Facebook cuotv daaih. Bangc kaav laangz nyei leiz-baaix dorngh. Tov zuiz oc, yie tiuv dangh ndongc wuov, porv waac. Zinh ndaangc yie mingh doqc sou nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv jangx yie hnangv nor longc hnangv ga'naaiv. Ih zanc nor zuqc hoqc longc, laengz zingh maaih ziex dauh mienh muoz-doic tengx jienv. Liuz nor, mbuo yaac oix zuqc bungx ziec oc. Maaih jaax-sic lorz haih longc hnangv nor aqv. Yiem biauv gu'nyuoz se gorngv maiv yiem zieqv dorn nor, yie daaih ngorc weih. Yie korv-lienh haic zieqv dorn zouv haaix hnaangx uix yie, ziex ziepc hnyangx aqv. Ndongc haaix uix yaac mv baac dongh gong naaic uix ndongc haaix yaac mv junc, zeiz uix yaac zeiz janx. Buatc wuov gorngv zuqc. Meih zuqc yie nyanc baac camv haic lorqc. Wuov mangc taux deix leiz-baaix dorngh hlo nor qiemx zuqc qorng gauh camv, qiemx zuqc qorng zoux nyei gong gauh hniev. Hnangv naaic mbuo juangc jienv mangc taux domh mienh nyei gong-bou ndaangc, mangc taux domh mienh nyei gong-bou ndaangc. Yiem Tin Deic Douh, Tin Deic Douh 18 zaang 19 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Yietc ginv ninh mbuo weic bun ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei hoz-doic zeiv-fun zoux horpc zoux baengh fim nyei, ziouc goux longx yie nyei doz. Dongh gorngv ninh mbuo naaic haaix dauh? Yie ginv ninh mbuo. Ninh mbuo naaic se benx mbuo, dongh benx diex benx maac nyei mienh wuov deix wuov. Tin-Hungh gorngv taux mbuo, yie ginv ninh mbuo, mv zeiz mbuo ginv Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh naaic mbuo mv maaih dauh oix ginv Tin-Hungh lorqc. Weic zuqc gan Tin-Hungh naaic ninh, mbuo oix zuqc guangc camv nyungc gau. Oix zuqc guangc mv nyungc yaac maiv nyanc, mv nyungc yaac maiv hopv, mv nyungc yaac mv nyienz, mv nyungc yaac mv mingh, mv nyungc yaac mv gorngv. Oix zuqc maaih camv nyungc nyei jiem-gec, maaih mienh mv kangv sienx Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh daaih naaic yie oix zuqc guangc ziex nyungc ziex nyungc naaic, yie mv laengz guangc, yie mv haih guangc duqv. Mv baac Tin-Hungh ginv mbuo, ginv mbuo daaih weic haaix nyungc? Weic njaaux ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei hoz-doic zeiv-fun. Njaaux zoux haaix nyungc? Mv zeiz njaaux mingh zoux zaangc, mv zeiz njaaux mingh nimc ga'naaiv, mv zeiz njaaux zoux waaic nyei jauv. Ih jaax hnoi maaih deix domh mienh njaaux fu'jueiv mingh nimc ga'naaiv, njaaux fu'jueiv mingh zoux zaangc. Maaih deix yiem ndau jauv zaangc, ninh mbuo njaaux fu'jueiv naaic hnangv haaix nor zorqv ganh nyei longx nyei njaaux fu'jueiv benx ndau wuov mingh tov nyanc tov hopv nyei mienh, zorqv zaux daaih hoqc nzipv hnangv nor. Nzipv daaih liuz zuqc hoqc ndaauv nyei, daaih naaic zoux benx hnangv jaax mbuo nyei zaux juotc nyei nor, zuqc hoqc daaih ndaauv nyei, hoqc ndorngc, zaux kuv cuotv ndiev daaih, zaux nzipv jienv hnangv nor, ngamv jienv zueiz jienv yiem jauv-hlen. Mbuo mienh buatc hnangv jaax mbuo nyei zaux juotc mi'aqv. Liuz zorng-zuqv daaih hnangv jaax mbuo jomc gau nor, mbuo mingh tov mienh jiex jauv dapv nyaanh, dapv nyaanh mbuo nyei korqv. Maaih ziex dauh janx ninh mbuo mingh mangc gau nor mv zeiz aqv. Liuz wuov janx-baeng fai ninh mbuo nyei janx ตำรวจ mingh taux mingh, ziex dauh ndiev ninh gu'kuotv jiez sin daaih, aav, zaux longx deix deix, deix mv waaic mv fungx. Ni, domh mienh njaaux fu'jueiv hnangv nor zoux. Liuz yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih dauh janx nor, ninh gorngv ninh guai haic, ninh gorngv jiex gouv nyei dongh mbuo maaih deix nor mbuo haiz jiex nyei. Ninh njaaux ninh nyei auv. Ninh nyei njaaux ninh auv hnangv haaix nor ninh bietv nyaanh. Ninh njaaux ninh auv hnangv haaix nor zorng nzueic, hnangv dangh maaih mienh zeiz mbuo nyei zieqv dorn zorng nzueic nor, mv baac mv zeiz hnangv ninh njaaux nor. Ninh njaaux naaic ganh nyungc. Ninh njaaux ninh zieqv dorn hnangv haaix nor zorng nzueic, an haaix nyungc an daaih ndaang nyei, zueiz ninh fatv m'jangc dorn ninh mbuo. Yie haiz mbuo ndaang nyei qiex nor, ninh mbuo ziouc liemh zeih mba'zorng hungx haaix nyei zeiz gan jiuv daaih lorz mbuo nyungc wuov. Njaaux ninh zieqv dorn hnangv haaix nor zorng ndaang nyei jauv, zorng nzueic nyei jauv. Ninh njaaux ninh zieqv dorn hnangv haaix nor yangh jauv, hnangv haaix nor ngiu gu'kuotv bun m'jangc dorn mv baac yiem haaix nor oix nyungc wuov. Ninh njaaux ninh zieqv dorn mingh bietv nyaanh. Ninh zieqv dorn mingh liouc nyei, mingh bietv nyaanh. Ninh maiv zuqc zoux gong aqv. Weic zuqc ninh zieqv dorn mingh ndau wuov nyei, mingh maaic sin, mingh bueix ganh dauh m'jangc dorn, bietv jienv nyaanh dorh nzuonx daaih, aengx ninh zieqv dorn bieqc gaengh aengx zaeng jienv buoz, ninh daaih duqv nyaanh. Hnoi-hnoi ninh zieqv dorn mingh nzuonx daaih zaeng jienv buoz, nyaanh taux buoz, nyaanh taux buoz, njien-youh dingc aqv. Liuz maaih i dauh sieqv, Nqa'haav Janx ninh mbuo zaah daaih mangc naaiv mv zeiz aqv. Ninh mbuo mingh naaic gaax ninh, ninh mbuo sou kaux nyei Janx mingh taux biauv mingh ngaengv gaengh, ninh mbuo TV nyei Janx mingh ngaengv gaengh naaic ninh, Meih nyei buoz zaux longx nyei mv zeiz? Longx nyei. Meih haih mingh zoux gong nyei mv zeiz? Haih nyei. Meih yaac mienh guai mienh zeiz nyei. Maiv zoux hnyouv mienh lorz gong zoux, heuc meih nyei auv mingh maaic sin bietv nyaanh daaih bun meih uix leiz. Meih ndongc naaic nyei guai, ndau wuov mingh zoux zungv mingh zoux ga'naaiv hngongx nyei sic hnangv nor bun meih auv mingh maaic sin. Ninh gorngv mbuox wuov dauh daaih naaic ninh nyei waac, Meih hnamv mangc gaax, meih gauh guai fai yie gauh guai? Meih gauh guai yie nor, meih oix zuqc mingh zoux gong bietv nyanc. Aengx yie gauh hngongx meih nor, yie zungv zuqc zoux gong bietv nyanc naaic, bun cing gorngv yie gauh guai fai meih gauh guai? Nduov wuov dauh liemh mv haih dau. Ninh maiv zuqc zoux gong, buoz mv zuqc ndorn, duqv nyaanh bieqc biauv bieqc biauv, ninh njaaux auv hnangv nor mingh maaic sin. Ni, Tin-Hungh bun mbuo daaih njaaux mbuo nyei fu'jueiv, njaaux mbuo nyei hmuangv doic, njaaux mbuo nyei zeiv-fun zoux horpc baengh fim nyei, ziouc goux longx Tin-Hungh nyei doz. Mv zeiz njaaux mbuo daaih nyei zorng-nzueic bun ganh dauh hanc. Mv baac baamh mienh maaih hnangv nor zoux. Maaih deix domh mienh njaaux fu'jueiv mingh nimc ga'naaiv, maaih camv gau, yiem yie mbuo deic-bung yie yaac buatc jiex yaac haiz jiex. Weic mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien gorn-ndoqv bun taux mbuo baamh mienh nyei maengc, mbuo ei mbuo nyei eix zoux, mbuo ziouc dorngc mi'aqv. Jiex mingh yiem Nzamc Leiz-Latc 11 zaang 19 yiemc gorngv, Oix zuqc njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix waac, maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Tin-Hungh nyei waac mbuo zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv bun ninh zanc-zanc buih jienv yiem, bun ninh mbuo haiz Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz ndorm muonz yiem biauv buatc die maa nanv jienv gorng, nanv jienv ndau wuov diuh gorngc, nanv jienv ndau wuov nyei in-dang glorqv. Zinh ndaangc yie yaac buatc nyei, yie nyei ong hnamv yie, nyei ong hnamv yie daaih maaih nzunc yie nyei zaux ziangh zueih. Nyei ong hnamv yie daaih korv-lienh gau yie mv haih hnangv nor zoux, daav in bun yie buov. Nyei ong hnamv yie daav in bun yie buov. Liuz yie mv haih sorqv, sorqv daaih haiz zuqc baengx im gau, maiv oix sorqv, mbuox ong mv oix sorqv, im haic. Liuz nyei ong hnamv yie daaih, nyei ong gorngv, mv haih sorqv se yie sorqv daaih hor meih, ong hor meih aqv, meih sorqv njiec ong. Yie ong gengh hnangv naaic, daav in daaih hor yie liuz yie sorqv, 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 sorqv gau ziangh haaix za'naaic haiz, yie mouc mingh, yie nyei zueih omx omx mun gau, mv haiz mun loh. Ninh aqv. Ni, mbuo hinc hnamv bun mbuo hnamv nyei mienh naaic maaih ziex nyungc za'eix, dongh wuov mbuo laaic longx nor mv baac zien-zien ninh mv longx. Aav dangh ndau wuov nyei in win baac nyei daaih aengx ngoiz-ngoiz nyei, mun gau diem duqv, naaic mv tengx yietc deix. Jiex mingh Cong-Mengh Sou 22 zaang da'luoqc yiemc mbuox mbuo gorngv, njaaux fu'jueiv yangh ei horpc nyei jauv taux hlo daaih, ninh mbuo maiv leih nqoi zien leiz. Se gorngv meih mbuo oix meih mbuo fu'jueiv taaih meih mbuo, njaaux fu'jueiv taaih Tin-Hungh ndaangc. Se gorngv meih mbuo oix meih mbuo fu'jueiv hnamv meih mbuo, njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hnamv Tin-Hungh ndaangc. Se gorngv meih mbuo nyei fu'jueiv maiv haih hnamv Tin-Hungh, maiv haih taaih Tin-Hungh, fu'jueiv gengh maiv haih hnamv mbuo, maiv haih taaih mbuo. Mv gunv meih oix longc hatc maaz ndongc haaix hatc ninh, meih oix dorh haaix nyungc waac ndoh ninh, meih yietc zei gorngv, ninh yietc zei youx meih. Meih yietc zei njaaux ninh, ninh yietc zei nzorng meih. Maaih longx nyei waac ndongc haaix longx mbuox duqv nyei, mv baac se gorngv fu'jueiv maiv hnamv Tin-Hungh, maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh liuz, ninh maiv haih hnamv domh mienh, maiv haih gamh nziex domh mienh, maiv haih taaih domh mienh. Jiu-baang oix zuqc mv dungx bungx lorz maaih njaaux fu'jueiv nyei jauv. Mbuo ih jaax hnoi mbuo gengh bungx lorz fu'jueiv camv haic. Mbuo ih jaax hnoi zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc zunh doz, zunh doz naaic bun domh mienh hnangv, fu'jueiv maiv haih zipv mbuo nyei zunh doz waac lorqc. Fu'jueiv oix zuqc maaih lengc jeiv nyei mienh dorh fu'jueiv njaaux fu'jueiv. Jiu-baang zic duqv njiec buonv, lorz zinh nyaanh daaih, za'gengh njaaux mienh fungx mienh mingh hoqc taux dorh fu'jueiv nyei jauv. Faix nyei ziangh hoc wuov gaanv jienv njaaux ninh mbuo, mv dungx zuov ninh mbuo hlo daaih cingx daaih njaaux ninh mbuo wuov nzunc zaih maanz. Mbuo gengh kiatv qangx camv haic mienh muoz-doic. Mbuo gengh fungx lorz wuonv nyei gorn-ndoqv. Yietc nyungc wuonv nyei gorn-ndoqv mbuo Iu-Mienh bungx lorz bungx ndortv fai mbuo mv hiuv mv zeiz baac baac, mv baac mbuo bungx lorz nyei jauv se mbuo mv duqv faix-faix nyei njaaux mbuo fu'jueiv, dorh mbuo nyei fu'jueiv yiem wuonv nyei gorn-ndoqv hlo. Hlo daaih liuz aqv, ninh mbuo mv maaih gorn-ndoqv wuonv, ninh mbuo mingh wuov naaic. Ih zanc hnangv nor, maaih deix guangc jienv domh mienh yiem mbong zaangc, yiem wuov jiex laangz njoux ndiev mungv mingh lorz nyanc lorz hopv liuz aeqv, duqv njien-youh orn-lorqc mi'aqv. Maiv oix nzuonx mingh caux die maa mbuo yiem aqv. Die maa mbuo yungz jai yungz dungz, zueiz haic, la'hnopv haic, maaih lungh nyaih ngaatc, yaac mv njien-youh orn-lorqc, mv maaih TV, mv maaih โทรทัศน์, ndau wuov nyei cell phone yiem duqv go haic, yaac mv maaih saaix, mv maaih สัญญาณ, maiv njaaux, maiv muonh, maiv nzuonx mingh mangc die mangc maa mbuo. Butv baengc maaih deix daic aqv, mv baac zungv nzuonx mingh mangc. Maaih deix daic mingh mv baac zungv nzuonx mingh biopv. Pioux wuonv nyei gorn-ndoqv mi'aqv. Mouz norm jiu-baang yiem naaiv nzuonx mingh, meih mbuo oix zuqc gapv zunv doic daaih zuqc laangh. Mangc gaax hnangv haaix nor mbenc haaix nyungc yietc nyeic daaih tengx fu'jueiv faix nyei wuov deix wuov, bun ninh mbuo haiz Ging-Sou, hiuv Ging-Sou, hnamv Ging-Sou, puix Ging-Sou. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Liuz nor ninh mbuo ziouc hoqc hnamv mbuo, ninh mbuo yaac gamh nziex mbuo, ninh mbuo gamh nziex taux sic nyei jauv aqv. Mbuo zuov zuov ninh mbuo hlo benx ziex dauh hlo saeng nzengc, fungx ninh mbuo mingh ค่ายอนุชน. Wuov nzunc naaiv mingh ค่ายอนุชน naaic, ninh mbuo mienh nyei wuic naaic gauh camv ninh mbuo mingh naaic, mv zeiz mingh lorz wuonv nyei gorn-ndoqv, mingh lorz dorn lorz sieqv, mingh lorz doic. Gauh camv naaic hnangv naaic, mienh lunx mienh nyei wuic yie yaac mingh jiex, yie ganh yaac benx jiex. Dongh gorngv benx hlo saeng nyei ziangh hoc yie yaac saeng jiex nyei. Yie yaac benx dongh saeng jiex wuov dauh ga'lorqc. Se gorngv benx hlo saeng nyei jauv yie hnamv daaih mbuo naaiv maaih ziex dauh nziex mv ndongc yiem ga'naaiv. Zuqc naaiv mbuo hiuv duqv wuov dauh hlo naaic mbuo zinh ndaangc dingh saeng haic oc. Mbuo nzuonx mingh samx mangc, haaix nyungc wuov hnangv yie gorngv dongh yie bun mbuo mangc norm gorngv wuov, mbuo dapv haaix nyungc camv jiex ndaangc, laanh zuqc kuv fienx, laanh zuqc Ging-Sou nyei gorn-ndoqv nzuonx mingh zorqv cuotv, zorqv cuotv mingh. Cong-Mengh Sou 29 zaang 17 yiemc. Mborqv njaaux, mborqv njaaux nyei dorn, mborqv njaaux meih nyei dorn liuz, ninh bun baengh orn meih. Mborqv njaaux meih nyei dorn liuz, ninh bun baengh orn meih. Ninh oix zoux bun meih nyei lingh wuonh orn-lorqc. Yie tov dingh jienv norm dorngx. Maaih deix domh mienh hnamv gau fu'jueiv, za'naaic mv kangv mborqv njaaux fu'jueiv. Maaih deix domh mienh hnamv jiex ndaangc mingh, maaih nduqc dauh wuov duqv ziex dauh sieqv, maaih nduqc dauh dorn hnangv, duqv dauh aqv dutv daaih hnangv zanc yaac hnamv dauh kiu aqv dutv, ndau wuov longx yaac bun aqv dutv, ndau wuov nyei hnamv yaac bun aqv dutv, uix gau aqv dutv za'gengh dutv dutv nyei, gengh dutv dutv nyei. Dorngc yaac mv mborqv, maiv dungx hemx nyei maah, naaic aqv nyei aqv dutv aah. Ong-gux ganh dauh hemx, mbuo yaac haih zoux ciouv nyei, weic zuqc mbuo nyei aqv dutv mbuo hnamv gau ninh, mv kangv mborqv njaaux ninh. Ih hnoi weic mbuo hnamv aqv dutv camv jiex ndaangc mingh, mbuo mv mborqv njaaux ninh, hlo daaih mbuo zoux bun aqv dutv butv ziex nyungc ndau wuov ga'qiex nyei baengc. Zoux bun aqv dutv maaih nzaeng-buang. Ninh weic zuqc faix nyei ziangh hoc domh mienh ei ninh nzengc, muangx ninh nzengc, haaix zanc ninh yaac duqv zipv, duqv zipv, duqv zipv, ninh maiv kangv taan bun ganh dauh. Maiv duqv zipv mborqv njaaux nyei fu'jueiv hlo daaih maiv maaih yietc nyeic zaangv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Haaix dauh fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mv duqv zipv domh mienh mborqv njaaux, kungx hnamv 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 hnamv, piun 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 piun, dorngc yaac mv njaaux, yaac ga'nziex mv mborqv ga'nziex mv hemx, wuov dauh fu'jueiv zien-zien meih mbuo mv zeiz hnamv ninh, meih mbuo zoux hoic ninh. Se gorngv domh mienh hnamv fu'jueiv camv jiex ndaangc mingh mv gaamv duqv njaaux, mv gaamv duqv dorh, meih mbuo zoux waaic wuov dauh fu'jueiv. Meih mbuo mv zeiz ceix ninh nyei wuonv nyei gorn-ndoqv, meih mbuo zoux waaic ninh. Hlo daaih liuz ninh za'naaic ndau wuov maiv hiuv duqv maaih yietc nyeic aqv. Kungx ndau wuov oix mienh zoux ei ninh hnyouv, zoux ei ninh hnyouv hnangv. Yie yietv butv ga'qiex dorngc mingh gueix jienv ndau laeh laeh ngaeqv ngaeqv, yie nduov domh mienh oix zuqc daaih mingh ei ninh, hei ninh faaux. Bieqc da'laatc mingh nor, ninh oix longc haaix nyungc domh mienh mv bun ninh daaih mborqv ndiqv zoux, domh mienh oix zuqc aengx ei ninh aqv. Njongh dingh, njongh dingh, yie haiz maaiz bun, yie haiz maaiz bun. Duqv nzunc liuz, diex hnoi ninh oix zoux 10 nzunc. Duqv 10 nzunc ninh oix zoux ziex baeqv ziex cin nzunc. Ih jaax hnoi domh mienh hnamv fu'jueiv daaih hnangv naaic longc dorngc maiv ceix fu'jueiv nyei za'eix, daaux nzuonx daaih zoux waaic fu'jueiv, bun fu'jueiv aengx gunv mbuo loh nzunc aav. Maaih ziex nzunc fu'jueiv gunv mbuo. Zoux deix haaix nyungc, se gorngv kaeqv mienh mv taux nor, fu'jueiv za'gengh deix mv nangc nyauv. Weic zuqc nzunc baav naaic gorngv nduov wuov domh mienh haih zoux ciouv haih mborqv ninh mbuo. Maaih jienv kaeqv mienh nor, domh mienh oix zuqc buang mienh diev nyaiv, maiv haih mborqv ninh mbuo. Ninh mbuo duqv nzunc, duqv saaix ninh dieh hnoi ninh mbuo zoux jiex baeqv nzunc nyei. Haaix zanc kaeqv mienh taux ninh mbuo duqv ei oix zoux cuotv. Ni, nzunc aqv, fu'jueiv gunv mbuo mi'aqv. Fu'jueiv benx mbuox naaic, mbuo benx mbuox laangz mi'aqv. Maaih deix mbuo mv zeiz baac baac lorqc, mv baac dongh wuov mbuo mv duqv hoqc hiuv maaih qangx mbuo haih piatv nyei, maaih qangx mbuo gengh piatv. Liuz mbuo zuqc hoqc dongh faix nyei ziangh hoc wuov gaanv jienv dorh ninh mbuo yiem horpc maaih njien-youh. E^fe^so 6 zaang 4 yiemc. Zoux die nyei mienh aah! Naaiv gunv taux zoux die nyei mienh oc. Zoux die nyei mienh mbuo guangc longx deix nyei za'gengh oc. Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv Yesu nyei leiz dorh longx fu'jueiv njaaux ninh mbuo muangx waac. Maaih deix domh mienh, maaih deix zoux die nyei mienh cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Hnangv nor cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Maaih ziex nyungc domh, zoux die nyei mienh zoux daaih haih cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Maaih yietc nyungc mbuo nziex mv jangx taux se gorngv fu'jueiv buatc die maiv hnamv maa, buatc die zoux doqc maa, buatc die mborqv maa, buatc die ndiqv maa, buatc die ndau wuov mingh hienx ganh dauh guangc maa, zoux bun fu'jueiv qiex jiez gau die mv fungc aqv. Zoux bun fu'jueiv yiem biauv mun hnyouv gau domh mienh mv fungc aqv. Yiem haaix hlo daaih yiem hnyouv gu'nyuoz ninh gox jienv ninh ganh, ninh nzorng gau ninh nyei diex, weic zuqc se gorngv buatc diex zoux nyei sic hoic zuqc hmuangv doic, hoic zuqc ninh mbuo fai hoic zuqc ninh nyei maa, naaic bun cing gorngv nyei die mv hnamv yie mbuo. Maaih ziex norm nyungc zeiv yie mv haih gorngv muonc lorqc. Yie kungx gorngv bun mbuo jangx taux gorngv, se gorngv zoux die nyei mienh, mbuo zoux mun fu'jueiv nyei maa, zoux hoic fu'jueiv nyei maa, zoux doqc fu'jueiv nyei maa, naaiv yietc nyungc dongh wuov mbuo zoux daaih cuoqv ninh mbuo qiex jiez mun hnyouv. Yie yopv norm ตัวอย่าง bun mbuo hiuv. Ih jaax hnoi maaih deix fu'jueiv ninh mbuo hlo daaih, m'jangc dorn hlo daaih, ninh mbuo fai m'sieqv dorn hlo daaih. Maaih deix m'sieqv dorn buatc die doqc gau bun ninh nyei maa, haaix zanc naaic mborqv jienv ninh nyei maa, zoux doqc zoux cunv jienv ninh nyei maa. Liuz ninh yiem hnyouv dingc gorngv, yie laengz yietc liuz maiv dorng jaa. Se gorngv yie dorng jaa longc nqox daaih nor, yie daaih aengx hnamv nyei maa nor, ndonv yie nyei nqox hnangv nor hoic yie, hnangv nor mborqv yie. Maaih deix m'sieqv dorn daaih dingc daaih mv dorng jaa. Mv baac weic buonv-sin qiemx zuqc nyei jauv, weic buonv-sin qiemx zuqc nyei jauv, oix doic nyei jauv naaiv, oix bueix doic nyei jauv naaiv, mv ndunh nqorngv-famv Tin-Hungh dapv jienv mbuo nyei nqorngv-famv naaiv, maaih yiem jienv wuov. Liuz aqv, ninh naaic deix ndie ninh daaih benx jienv butv jienv butv jienv yiem mbuo nyei buonv-sin nyei. Mv baac buatc die zoux doqc zoux cunv jiex ndaangc bun maa mingh, maiv nyunc bun m'jangc dorn hnangv naaic hoic mbuo yietc liuz. Maaih deix m'sieqv dorn za'naaic mingh longc m'sieqv dorn benx i hmuangv, mingh dorng jaa caux m'sieqv dorn. Maaih deix m'jangc dorn yaac haih dingc hnyouv daaih, weic zuqc buatc die ndongc naaic nyei doqc, ndongc naaic nyei cunv, mv hnamv yie mbuo, maiv hnamv yie dongh ninh faix nyei ziangh hoc wuov, die maiv hnamv yie, kungx mborqv yie, dorngc liuz nyungc mborqv yie, mborqv yie, mborqv yie. Liuz ninh za'naaic caa zuqc m'jangc dorn nyei hnamv, caa zuqc diex nyei hnamv, caa zuqc diex nyei piun, caa zuqc diex nyei korv-lienh, caa zuqc m'jangc dorn nyei nyungc zeiv. Ninh mingh zoux doic caux m'jangc dorn, weic zuqc duqv dauh m'jangc dorn hnamv ninh, ninh nyei a'nziaauc doic hnamv ninh, mv mborqv ninh, maiv hemx ninh. Dongh wuov ninh oix duqv hiuv duqv haiz yiem ninh nyei diex wuov, mv dauh m'jangc dorn bun ninh setv mueiz daaih, ninh haih tiuv hnyouv mingh longc m'jangc dorn, dorng jaa caux m'jangc dorn. Mienh muoz doic bieqc hnyouv fai? Mv zeiz hungh hec aqv. Mbuo dorh fu'jueiv naaiv maiv zeiz hungh hec. Mbuo ceix jaa-dingh naaiv maiv zeiz hungh hec. Mbuo zoux nyei longx nyei waaic nyei fu'jueiv duqv zipv nzengc. Hnangv naaic, mienh gorngv wuov dauh fu'jueiv cuotv seix daaih yietc liuz benx dongh saeng, m'jangc oix m'jangc, m'sieqv oix m'sieqv. Maiv zeiz hnangv naaic nzengc. Maaih deix yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv mingh buangh hnangv naaic. Naaiv zoux diex nyei mienh, Ging-Sou cingx daaih hanc mbuo. Zoux diex nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih nyei fu'jueiv qiex jiez. Fih hnangv nyei, zoux maa nyei mienh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo cuoqv mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez daaih, ninh mbuo mun hnyouv nqa'haav hingv ninh mbuo nyei ziangh maengc waaic, mbuo yaac gengh hnamv maiv nzuonx aqv. Gengh maaih hnamv maiv nzuonx aqv. Zinh nyaanh yaac mv haih maaiz mv duqv, mv haih tiuv mv duqv aqv. Ko^lo^si da'3 zaang 21 yiemc. Zoux die nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv, nzauh heix ninh mbuo nyei hnyouv namx ni. Mangc jangx yie gorngv wuov, maaih deix mbuo guangc jienv fu'jueiv domh mienh diex maac mingh wuov naaic, zoux lauh mingh lauh daaih fu'jueiv hnyouv namx, fu'jueiv mbuoqc mv duqv. Yie gorngv taux naaiv se gorngv mbuo yietv hnamv yietv jangx taux maaih ziex dauh yiem meih mbuo nyei laangz, maaih ziex dauh meih mbuo hiuv duqv longx gau, zoux diex nyei mienh, zoux cuotv daaih nyei sic, zoux bun fu'jueiv hnyouv namx. Mv daan zoux bun fu'jueiv hnyouv namx hnangv, aengx zoux bun jiu-baang namx hnyouv njiec. Mbuo mangc taux zoux nqox nyei gong-bou. Zoux nqox nyei gong-bou, jangx mbuo mangc taux zoux diex nyei gong-bou. Mbuo mangc taux domh mienh nyei gong-bou, mv mbuo mangc taux zoux nqox nyei gong-bou. E^fe^so da'5 zaang 25 yiemc. Zoux nqox nyei mienh aah, mbuo mangc ndau wuov, mv joux waac naaiv, naaiv ninh benx ndau wuov oix zuqc muangx, oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc zoux. Mv baac se gorngv mbuo, Ging-Sou gorngv, ndau wuov nyei zoux nqox nyei mienh aac, ninh eix leiz ninh hei njiec aqv, ninh maiv wuonv, ninh maiv jienv. Mv baac zoux nqox nyei mienh aah, aa dorn aah, aa gauv aah, aa meix aah, bun cing gorngv mbuo oix zuqc muangx, naaiv benx jienv nyei waac juix njiec bun mbuo. Naaiv Ging-Sou se mbuox mbuo gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv haaix nor hnamv? Hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ganh nyei maengc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv aqc gau, gengh mv zeiz hungh hec mienh muoz-doic. Mv yiemc Ging-Sou naaiv gengh aqc haic, mv zeiz hungh hec. Mbuo doqc ziex nzunc doqc ziex baan nyei, mv baac za'gengh aqc duqv ei mv yiemc Ging-Sou zoux. Mv yiemc Ging-Sou nyei eix leiz naaic mbuo mangc maah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Ganh nyei auv, eix leiz se hnamv ganh nyei auv, mv dungx mingh hnamv mienh nyei auv. Maaih deix mbuo hnamv jienv mbuo ganh nyei auv nyei, yaac aengx hnamv mienh nyei auv caux jienv. Maaih nyei, ih jaax hnoi yie corc cuotv hlo mingh buangh dauh mv gaengh lauh. Yie corc cuotv mingh buangh dauh mv gaengh lauh. Ninh yiem biauv nyei ziangh hoc ninh hnamv ninh nyei auv. Liuz dangh ninh mingh wuov naaic, ninh yaac oix hnamv ganh dauh. Liuz ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, se gorngv meih, yie yaac hnamv meih, meih yaac hnamv yie, mbuo nzuonx biauv daaih nyei ziangh hoc, ndo wuov nyei mbuo bun hnamv jaax. Aav dangh yie cuotv wuov naaic mingh, yie oix hnangv haaix nor yaac sueih binc yie, meih mv dungx gunv yie. Corc zeiz benx sienx Tin-Hungh mienh, oix hnamv jienv ganh nyei auv yaac oix hnamv jienv ganh dauh nyei auv. Nyaiv gorngv fungc aqv. Mbuo hnangv nor gorngv naaiv, ih zanc zungv maaih jienv aqv, buangh jienv benx jienv aqv. Yie ninh donv naaiv dauh mienh yietc muonz lungh njang. Mv baac yie muangx daaih yie nyei waac bieqc mv bung cuotv bung aqv. Yie mbuox ninh, oc, meih gunv zoux duqv nyei lorqc. Ih zanc meih henv meih zoux duqv nyei lorqc. Meih nyei buoz-zaux henv, meih ndau wuov nyei ndaam norm ziuh biouv henv, mingh tengx Janx-Kaeqv zornc gong, bietv duqv zinh nyaanh henv nyei, meih gunv mingh zoux, gunv mingh zornc zinh nyaanh. Maaih norm hnoi meih oix mau benx njuov nyei ziangh hoc, meih oix zuqc buangh taux Tin-Hungh. Dongh mbuo henv nyei ziangh hoc gunv zoux maah! Gunv zoux lorqc. Maaih norm ziangh hoc meih maiv haih yietc liuz nyei henv. Maaih norm ziangh hoc meih zungv oix mau. Maaih norm ziangh hoc meih zungv oix bueix jienv wuov zung coux njuov ziangh hoc dangx qiex. Mouz laanh mienh maaih norm hnoi mbuo oix zuqc bueix jienv mbuo dangx qiex nyei coux. Wuov norm ziangh hoc wuov meih hnamv nzuonx. Aav dangh meih buangh Yesu nyei ziangh hoc naaic, meih maiv waac-dauh aqv. Maaih ziex dauh yie gengh haiz hnyouv mun haic. Daaih naaiv wuic hoqc hoqc njaaux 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 liuz, maiv ei jienv zoux, nqa'haav hingv daaux nzuonx daaih nzorng hoic ganh. Hnangv Janx-Laauv nyei maaih diuh nzung, mbuox liuz mbuox liuz maiv muangx, maiv dungx daaih naaic nyiemv. Mbuo haiz jiex diuh nzung nyei oc. บอกแล้วบอกฟัง บอกฟังก็อย่ามานั่งร้องไห้ Mbuo liuz maiv muangx, maiv muangx maiv dungx daaih naaic yie. Maiv ciex dauh hnangv nor, yie mbuox liuz ziex hnyangx ziex hnyangx nyei maiv ei jienv zoux, mv zuqc daaih za'gengh buatc mbuo mueic taaih taaih nyei nyiemv duqv kouv doic. Mv zeiz nqox nyiemv, auv nyiemv. Auv nqox hnyouv ngaengc mi'aqv. Nqox ndaatv ngaengc zoux jienv mingh, auv muonz-muonz nyei nyiemv. Wuom-mueic liouc cuotv dongh dauh ndorn. Lungh muonz mbuo nyei nqox mv caux mbuo bueix, mingh tengx janx kaeqv gaeqv norm ziqc biouv, mingh tengx janx kaeqv maeqv norm ziqc biouv, mingh tengx janx kaeqv goux norm ziqc biouv, mingh bueix mienh nyei auv nziaauc ganh dauh, setv mueiz daaih, hoic auv yiem biauv wuom-muonz nzauh. Zunc zinh zunc nyaanh, zunc baamh gen nyei a'nziaauc, setv mueiz daaih hoic ganh nyei hmuangv doic. Liuz aengx gorngv taux gorngv oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Naaiv gengh mv zeiz hungh hec. Mbuo oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Giduc hnamv jiu-baang se siev ninh ganh nyei maengc. Haaix nyungc longx nyei ninh oix bun jiu-baang duqv zipv, nzueic nyei bun jiu-baang duqv zipv, yaauc nyei bun jiu-baang duqv zipv, ninh ganh zatv ninh ganh njiec nzengc. Nqox haaix dauh haih zoux duqv hnangv nor? Mbuo mingh haaix ndau nziaauc, haaix norm eiv mau nyei kuh zueiz wuov, mbuo ganh nzaeng mingh zueiz ndaangc fai, fai mbuo laengz taanx bun mbuo nyei auv zueiz? Haaix nyungc nzueic kuh mangc longx nyei jauv, mbuo ndau wuov laengz bun auv duqv zipv fai, fai mbuo ganh camv jienv zipv? Haaix nyungc lai kuv, haaix nyungc orv kuv wuov, mbuo laengz njapv daaih bun mbuo nyei auv fai, fai mbuo gaanv jienv njapv daaih, mbuo zinh hmien ziex foiv ziex foiv fai? Ninh zoux mv duqv aeqv, mv yiemc Ging-Sou naaiv gengh hniev haic oc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv se gorngv mienh muoz-doic longx-longx corc naaiv gengh hniev gau, hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Mv zeiz hnangv yie mbuo mienh muoz, maaih dauh mienh muoz ninh hnangv nor gorngv, ninh mbuo i hmuangv longc jienv doic. Ninh mbuo yangh jauv, mbuo maaih deix haiz jiex nyei, yangh jauv yiem wuov norm laangz mingh wuov norm laangz. Mingh gau aav lamh deix bieqc wuov norm laangz aqv. Norm laangz maaih dauh juv nor ziouv gau. Juv ziouc nqamh nqamh nyei bungx jienv ninh mbuo daaih. Mbuo pou-tong se, i hmuangv se, yangh jauv se meih mv nitv yie, mv nitv meih oc. Ziouc nzengc gauh camv se nqox mingh ndaangc auv nqa'haav. Se gorngv i hmuangv mbaih jienv mingh nor, mbuo gorngv, mv deix i hmuangv naaic saeng daic saeng zuangx hnangv. Mangc maah, zuov duqv hnoi wuotv cuotv loh. Liuz maiv haih aqv. Nqox mingh ndaangc auv gan gan. Mv baac haaix dauh nqox mingh jienv nyei ziangh hoc hnangv nor, juv hapc hapc nyei daaih aqv. Mangc daaih juv ciouv gau daaih haic ngaatc ninh aqv. Bun ninh hnangv nor zoux, ninh coix zoux nqaang mingh fouv ninh auv mingh wuov ndaangc. Naaiv juv oix ngaatc ngaatc ninh oc. Oix mbapv mbapv ninh oc. Mv dungx ngaatc yie oc. Ninh zoux maiv duqv, zoux maiv duqv, ziex nzunc piatv zoux maiv duqv. Mv baac mbuo zuqc hoqc, oix zuqc hoqc zoux. Ih muonz mbuo jiez gorn, hoqc zoux aqv. Ih muonz mbuo jiez gorn, nyanc hnangv-hnamv nyei ziangh hoc mbuo jiez gorn hoqc aqv. E^fe^so 5 zaang 28 yiemc, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh nyei sin aqv. Mv bieqc Ging-Sou jienv. Mbuo hnamv mbuo ganh nyei sin nyei fai? Hnamv nyei lorqc. Hnangv nor hnamv. Mbuo zungv nzaaux sin nyanc hopv nyei jauv, mbuo zungv oix nyanc longx nyei njiec mbuo buonv-sin, mv doqc mbuo, mv hoic mbuo, mv zoux bun mbuo butv baengc, yaac mingh cingv janx jauv mba'biei, mingh cingv janx ndau wuov zorng mbuo nzueic, nyaah ngau deix mingh heuc janx baeng zaqc zoux zaqc mingh, ndau wuov nyei mba'zorng ndau wuov nangv deix heuc janx borqv ndaauv mingh. Ndau wuov nyei la'kuotv ba'laqc baengh haic mingh cingv janx zoux mbong deix. Mbuo zoux ziex nyungc weic norm buonv-sin. Mv baac mbuo mv haih ei Ging-Sou nyei waac zoux mv duqv nyei. Mbuo oix zuqc hoqc, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo haih zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo ei mbuo nyei hnyouv mbuo nyei eix nor zoux mv duqv aqv. Se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh nyei sin nor, mbuo ziouc hnamv ganh nyei auv, mbuo zuqc i hmuangv. Mv gaengh dorng jaa ziangh hoc maaih norm sin, maaih norm sin. Dorng jaa nyei ziangh hoc i norm gapv deix yietc norm mi'aqv. Ninh mun mbuo yaac mun, ninh nzauh mbuo yaac nzauh, ninh longx mbuo yaac tengx jienv longx. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih maaih jienv nyei waac mbuox mbuo. Nqox nyei gong-bou yaac maaih camv nyei oc. Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc yaac ndo wuov nyei, hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Jang wuov zanc gorngv hnamv hnangv, mv nzunc aengx gorngv korv-lienh aqv. A'jang Ging-Sou gorngv hnamv hnangv, mv nzunc aengx gorngv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Yie yiemc Ging-Sou yaac jienv haic. Se gorngv mbuo maiv korv-lienh ganh nyei auv, mbuo maiv hnamv ganh nyei auv, mbuo maiv taaih ganh nyei auv nor, meih nyei daux gaux waac wuov Tin-Hungh mv zipv oc. Naaiv da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc gorngv, mv zeiz yie gorngv. Se gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei auv, mbuo mv taaih mbuo nyei auv, mbuo maiv korv-lienh mbuo nyei auv, meih mbuo nyei daux gaux waac baeqc baeqc daux gaux weic cing-mborqc maeng nzengc, Tin-Hungh yaac mv zipv. Weic haaix diuc? Weic zuqc i hmuangv gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh, gapv maengc mi'aqv. Dongh wuov mbuo ndorm muonz buatc jienv horpc zuqc hnamv, horpc zuqc korv-lienh wuov dauh aqv, mbuo mv guangc bun, mbuo mv tengx, mbuo maiv korv-lienh. Naaiv Tin-Hungh gorngv meih naaic daux gaux waac, meih nyei waac naaic benx youx haic nyei qiex, yie mv oix haiz. Meih benx zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Maiv maaih mienh haih mingh zoux longx nyei gong weic ganh dauh, haih zoux jiu-baang nyei gong, haih zoux kuv fienx nyei gong. Se gorngv yiem biauv gu'nyuoz i hmuangv maiv horpc, meih yaac maaih mv zingx bun yie, yaac maaih mv zingx bun meih, mbuo mv haih mingh wuov naaic mingh zoux kuv fienx nyei gong. Meih benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Yie hiuv duqv yie gorngv nyei waac hniev nyei, yie gorngv nyei waac seix nyei lorqc. Mv baac se gorngv mbuo longx hnamv, ninh maaih ndie nyei nyungc. Ging-Sou nyei waac corc gauh maaih hatc maaz bun mbuo. Gorngv taux zoux auv nyei, gorngv taux zoux nqox nyei, gorngv deix zoux auv nyei gong-bou. Zoux auv nyei mienh aah, fih hnangv nyei oc, mv zeiz zoux auv nyei mienh aac. Zoux auv nyei mienh aah, bun cing gorngv muangx longx. Oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic zoux se puix sienx Yesu nyei mienh. Hnangv naaic, zoux auv nyei mienh maiv mbuoqc ganh nyei nqox, ninh se maiv puix sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh se benx duqv njoux nyei mienh, se benx lingh wuonh zoix yungz daaih nyei mienh, se yiem la'hlopv nyei dorngx zorqv cuotv daaih nzaaux nzengc benx ndau wuov cing-nzengc nyei mienh. Yiem hmuangx zorqv cuotv daaih bieqc njang. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh cuotv liuz nqox zoux dorngc, se gorngv nqox zoux dorngc nor, meih yaac mv dungx zoux ei. Nqox zoux zuiz nyei ziangh hoc mbuo yaac mv horpc zuqc mingh denv ninh zoux zuiz. Mv baac se gorngv nqox yiem horpc nyei, zoux horpc nyei, auv oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Se gorngv mbuo mv mbuoqc ganh nyei nqox hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv meih liemh maiv puix duqv benx sienx Yesu nyei mienh. Meih gorngv meih sienx Yesu nyei mienh naaic, meih naaic la'guaih gorngv hnangv. Benx sienx nzuih nyei mienh hnangv, mv zeiz sienx yiem hnyouv nyei mienh. Hnangv naaic, yiem Tidatc Ging-Sou da'2 zaang da'4 mingh taux da'5 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Hnangv naaic, ninh mbuo haih njaaux auv-janx hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox weic maiv bun maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz ni. Lengc jeiv nyei mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo benx jiu-baang nyei guv namx. Se gorngv auv maiv dengv nqox, nqox gengh maiv haih maaih qaqv mingh zoux naaiv nyei gong. I hmuangv gu'nyuoz auv maiv dengv nqox, auv maiv taaih nqox, nqox gengh maiv maaih hnyouv qaqv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Nqox ndongc haaix oix zoux mv baac auv maiv ziangh horngh, auv maiv goux jaa-dingh. Mingh wuov naaiv zoux Tin-Hungh nyei gong mv baac nzauh heix jienv auv yiem biauv, aav dangh mingh buoz-zaux hnyaa, ndo wuov nyei mbuo nyei nzormc dauh kungx mi'aqv, liuz auv mingh lorz ganh dauh daaih bueix mbuo nyei nzormc dauh, nzauh heix jienv hnangv nor naaic zoux Tin-Hungh nyei gong yaac mingh. Mangc jienv auv nyei gong-bou borqv jienv nyei oc. Cong-Mengh Sou nyei 11 zaang 19 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, yiem deic-bung-huaang zungv gauh longx caux nzaeng jaax la'ngopv nyei m'sieqv dorn yiem. Hnangv naaic, aengx maaih joux waac njaaux mbuo gorngv m'sieqv dorn mv dungx benx la'ngopv henv haic. Dauh baav m'sieqv dorn naaic gengh la'ngopv henv gau, jiex daaih nyei sic liuz wuov nyei duqv mv dungx daic daic mingh biouv jienv liuz mv dungx zanc-zanc mingh wetv ninh nzuonx daaih zueiz haic biauv. La'ngopv nyei m'sieqv dorn gengh maaih deix la'ngopv henv gau, dongh wuov deix jauv hemx liuz corc mv gaux, haaix zanc jangx zuqc haaix zanc hemx. Nyanc jienv hnaangx nyei ziangh hoc jangx zuqc aengx hemx. Haaix taux coc bueix njormh, haaix taux deix hemx gaengh gaux, taux deix gaux ninh nyei daaih aengx hemx borqc. Se gorngv naaiv nyungc yiem m'sieqv dorn aqv, zoux bun nqox naaic mbuox gengh joux, zoux bun nqox mbungv latv, zoux bun nqox nqox kouv. Ging-Sou gorngv ninh yiem haav biauv gorngv caux gauh longx jiex yiem ga'ndiev ndaangc caux mbuo nyei auv bueix jaax. Mingh bueix waaic biauv ngorh caux gauh longx jiex caux auv bueix coux. Bueix bueix jienv wuov naaic mbuo caux nziex haih duqv njormh deix. Maaih caux auv bueix jienv naaic dangh ninh daaih ngopv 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 mbuo, bun mbuo za'naaic ninh ziangh muonz mv haih njormh. Ngopv henv nyei auv dingh njiec. Mv dungx ngopv nqox camv, bun nqox nyei ziangh maengc ziangh duqv ndaauv deix. Mv baac longx nyei auv za'gengh maaih jaax-zinh haic. Ging-Sou gorngv, maaih yiem ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv jaaix nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv jaaix, gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaah. Yie ganh yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie nyei m'sieqv dorn dengv jienv yie. Mv gunv yie oix zuqc guangc ninh mbuo lauh nyei zoux Tin-Hungh nyei gong ziex nzunc, mv baac ninh zanc-zanc dengv jienv yie. Yie fu'jueiv yaac dengv jienv yie. Maaih qangx yie oix zuqc guon jienv gaengh fiev sou, ndo wuov nyei ziex hnoi ziex muonz nyei fiev sou. Ninh mbuo haaix zanc nyei hnyouv sie koi gaengh cuotv mingh nyanc hnaangx, nyanc hnaangx yie aengx bieqc yie nyei office mingh aengx fiev sou aengx mborqv sou. Aengx ninh mbuo bieqc hnyouv yie, bun mv deix ziangh hoc yie dengv jienv yie zoux Tin-Hungh nyei gong, mv zeiz yie gengh zoux mv cuotv haaix nyungc. Yiem yie mbuo biauv zong gu'nyuoz se gorngv maiv yie oix jueiv dengv yie, yie yaac gengh maiv haih zoux mv duqv haaix nyungc Tin-Hungh nyei gong. Haaix zanc, ndo wuov Cong-Mengh Sou gorngv ni, haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Lorz duqv ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. La'bieiv-jaaix naaic mienh haih nimc mingh nyei, ndo wuov haih waaic haih huv nyei, mv baac zien hnamv meih wuov dauh auv, mv gunv meih ndongc haaix nyei jomc, meih ndongc haaix nyei kouv, ninh yaac caux meih yiem, ninh yaac hnyouv zingx bun meih, ninh maiv pienx meih, ndorm muonz maaih baengc ninh ziux goux meih, naaic gauh longx jiex meih mingh lorz auv daaih. Haaix zanc yaac meih maaih nyaanh nor ninh njiec bun meih, meih maaih nyaanh nor ninh a'hneiv meih, mv baac meih mv maaih nyaanh lorz mv duqv nyaanh nor, ninh koi gaengh ndiqv meih cuotv gaengh. Maaih ziex dauh auv gengh hnangv nor. Maaih dauh janx nor ninh niouv ndo wuov taxi nyei janx. Ninh auv liouh norm ndo wuov faang nor yiem ndo wuov gaengh ndaangc. Haaix zanc ninh nqox mingh zoux gong nzuonx daaih, gorngv ninh nqox dapv nyaanh naaic norm faang, ninh auv mingh koi daaih mangc maaih nyaanh nyei nor, ninh auv zouv ziangx naaiv hnaangx wuov ninh auv go mingh bun ninh nyanc aqv. Se gorngv haaix hnoi ninh nzuonx daaih ninh mv maaih nyaanh dapv naaic norm faang nor, ninh auv koi mv maaih nyaanh nor, da'yietv mv duqv hnaangx nyanc, da'nyeic mv duqv juangc coux bueix. Liuz ninh oix duqv hnaangx nyanc, oix duqv juangc coux bueix nor, ninh hnoi-hnoi oix zuqc dorh nyaanh nzuonx dapv faang, dapv faang. Hnoi-hnoi dorh nyaanh dapv faang. Nqa'haav ninh mbuo mingh mangc wuov ninh mbuo dapv nyaanh nyei sou-daan wuov, zoux hnyouv mv douc naaic nyaanh, mv hnoi zorqv cuotv mbu'naaiv, mv hnoi zorqv cuotv mbu'naaiv, mv hnoi zorqv cuotv mbu'naaiv. Kungx buatc nyaanh zorqv cuotv zorqv cuotv hnangv. Ninh auv naaic gaax ninh nqox, zoux haaix nyungc meih zorqv cuotv mv deix nyaanh, mv deix nyaanh, mv deix nyaanh, mv norm hnoi norm hnoi naaiv? Ninh nqox dau gorngv, weic yie oix duqv hnaangx nyanc, oix duqv coux bueix, yie oix zuqc, yie zornc mv duqv nor, yie zuqc mingh mbuo siou daaih wuov deix nyaanh mbuo zorqv daaih daaih dapv wuov faang bun meih. Maaih nyei, mv deix jauv mv naaiv nyungc mienh maaih nyei. E^fe^so da'hmz zaang nyei 12 taux nyei 13 gorngv, meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Maaih ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux mbuoqc, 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 mbuoqc nqox. Mv baac se gorngv auv mbuoqc nqox, nqox yaac oix zuqc zoux daaih benx puix duqv mbuoqc nyei mienh. Maaih deix nqox liemh mv puix duqv mbuoqc nyei mienh, zoux sic daaih yaac aax yaac Maiv hnangv nqox zoux sic daaih yaac aa yaac hnangv die. Fu'jueiv duqv caux die zoux sic aengx gauh jaaix deix nqox. Maaih dauh baav nqox naaic, yiem biauv nyei ziangh hoc corc zeiz mv nyungc laengz nqox nyei gong-bou. Hnangv naaic mbuo ndau wuov nyei mangc Ging-Sou nyei qangx mbuo mangc jienv mingh, mv baac maaih deix nor yie maiv haih gorngv nzengc liuz mbuo ndau wuov nyei biu deix biu deix. Cuotv liuz Ging-Sou hatc auv hatc nqox, Ging-Sou yaac aengx hatc fu'jueiv. Mangc meih mbuo nyei Ging-Sou, E^fe^so da'6 zaang da'1 mingh taux da'3 yiemc. Mv deix yaac meih mbuo duqv doqc jiex nyei lorqc, meih mbuo duqv haiz jiex mv deix Ging-Sou nyei. Domh mienh diex maac yaac oix zuqc njaaux fu'jueiv hnangv haaix nor muangx domh mienh diex maac nyei waac. Ndaangc haih duqv fu'jueiv mbuoqc domh mienh muangx domh mienh nyei waac, mbuo zuqc faix faix nyei njaaux ninh mbuo ndaangc. Se gorngv faix nyei ninh mbuo mv duqv zipv nor, hlo daaih ninh mbuo gengh mv haih zoux mv duqv aqv. Mienh muoz-doic ganh mingh doqc oc, doqc mangc dongh wuov njaaux fu'jueiv nyei wuov deix, maaih ziex norm dorngx ndau wuov weic ziangh hoc nor yie mv gorngv muonc aqv. Liuz meih mbuo dorh nzuonx mingh doqc liuz jienv fu'jueiv corng taux mv deix waac. Nor biaa yiemc jienv haic nyei gong-bou bun taux domh mienh, dorh mbuo mangc taux mv deix. Da'yietv se zorng-mbenc. Domh mienh oix zuqc zorng-mbenc, zorng-mbenc ganh, zorng-mbenc ganh nyei hmuangv doic. Yiem da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc. Da'nyeic, biaa yiemc jienv haic nyei gong-bou bun taux zoux diex nyei mienh. Da'nyeic, ziux goux. Da'yietv se zorng-mbenc hmuangv doic qiemx zuqc nyei jauv, mbuo ganh zorng-mbenc aqv. Mbuo ganh buatc, mbuo ganh hiuv aqv, mv dungx zuov ganh dauh zorng-mbenc bun mbuo. Da'nyeic za'gengh ziux goux hnangv njongc nyei gong. Njongc nyei gong daaih oix zuqc ziux goux, zaangv jienv ndau wuov nyei biauv. Mbuo nyei ziux goux nyei gong, benx nqox nyei gong oix zuqc liuc leiz, aengx zaangv baengh orn. Zoux nqox nyei mienh, da'yietv yiemc se zorng-mbenc mbuo nyei hmuangv doic jaa-dingh. Da'nyeic, ziux goux longx ninh mbuo. Da'faam, zaangv baengh orn. Singx Nzung Sou 34 zaang 14 yiemc mbuox mbuo hnangv nor. Liuz da'feix yiemc se zoux ei laengz nyei waac. Dongh zinh ndaangc meih dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv fin-mienh, dorng jienv mienh camv, laengz dorng jaa caux meih nyei cai-doix wuov, meih laengz nyei waac wuov, laengz naaic ei jienv zoux, mv dungx bungx ndortv. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv. Yietc zungv se benx zor, yie dorh biaa norm, biaa norm zor daaih jiez gorn bun mbuo. Zorng-mbenc tengx mbuo jangx hungh hec, ziux goux, zaangv baengh orn, zoux ei laengz nyei waac. Da'hmz, maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo nyei hmuangv doic. Mv deix hnamv daaih gauh camv se bun mbuo dorh mingh mangc, dorh mingh corng hnangv. Yie buatc mbuo nyei ndo wuov ziangh hoc beqv deix bun mbuo, dangh mbuo aengx bun nqoi hoqc. Ih zanc mbuo oix bun nqoi mingh benx ndo wuov nyei m'jangc, maaih m'jangc nyei hoqc, m'sieqv maaih m'sieqv nyei hoqc. Dauh norm hlo dauh se mbuo zeiz nyei, mbuo mingh gaanv jienv nyanc hnaangx liuz mbuo haih duqv daaih gapv jienv doic liuz mbuo bun nqoi hoqc daaih laengz zingh ziouc. Mbuo oix zuqc soqv jienv dien njaaux nyei jauv, soqv deix njaaux nyei jauv liuz, aav dangh mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc mbuo aengx soqv deix. Naaiv njaaux nyei norm hlo dauh gaav ziouc mv buon, cingx daaih mbuo buatc yie biu deix biu deix siepv deix. Liuz aav dangh mbuo njaaux nyei ziangh hoc mbuo aengx gaav ziouc mv buon, bun mbuo cingx daaih haih duqv ndo wuov hoqc gaux. Mv baac yie tov juix deix waac bun mbuo. Ging-Sou nyei waac da'nyeic Bide da'9 zaang gorngv, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ngaih nor, daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh zuov jienv mbuo, Tin-Hungh bun qangx mbuo hoqc hiuv. Ih ndorm Ging-Sou nyei waac camv gau fingv mbuo, tengx bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux diex nyei mienh, mbuo maaih mbuo nyei gong-bou oix zuqc liuc leiz. Zoux maa nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, mbuo maaih mbuo nyei gong-bou oix zuqc liuc leiz. Hnangv caa nor, hnangv naaiv njongc nor, ninh maaih ninh nyei gong-bou, ninh oix zuqc ei jienv wuov liuc leiz. Mbuo nyei gong-buonc, mbuo gengh oix zuqc liuc leiz. Gorngv mbuo maiv liuc leiz nor, mbuo yaac piatv mbuo nyei qangx, mbuo yaac piatv dongh Tin-Hungh paaiv daaih bun mbuo zoux nyei gong, zoux hei zoux waaic mbuo nyei jaa-dingh. Setv mueiz daaih mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maiv haih dau Tin-Hungh aqv. Mbuo yie tov juix mv deix Ging-Sou bun mbuo, liuz mbuo dingh njiec daaih mbuo mingh nyanc hnaangx. Nyanc liuz hnaangx mbuo aengx yietc zungv daaih gapv zunv naaiv, liuz yie mbuo oix bun nqoi benx i guanh, ndo wuov nyei m'jangc dorn wuov deix yiem naaiv, liuz m'sieqv dorn wuov deix dangh yie mbuo dorh meih mbuo faaux wuov maengx norm biauv, faaux gu'nguaaic nzangh, mbuo yietc zungv yiem wuov hoqc. Liuz aeqv, hoqc ziangx liuz, m'sieqv dorn yaac yiem wuov, m'jangc dorn yaac yiem naaiv. Aengx mbuo aengx tiuv fin-saeng, Daauh norm hoc-dauh mbuo hoqc taux se simv baengc tongx. Oix maaih m'jangc dorn nyei fin-saeng njaaux taux simv baengc nyei jauv. Liuz maaih m'sieqv dorn nyei fin-saeng njaaux taux simv baengc nyei jauv. Meih mbuo mbenc jienv waac naaic oc. Gorngv meih mbuo oix hiuv taux baengc nyei jauv la'haaix, meih mbuo haih duqv corngh jienv mingh, fin-saeng njaaux jienv mingh, meih mbuo haih duqv naaic jienv mingh. Mbuo bun nqoi hoqc se gauh hungh hec bun m'sieqv dorn bungx laangc nyei naaic waac. Aengx m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei bungx laangc nyei naaic waac. Maaih deix mbuo gapv zunv daaih nor, mbuo mv nangc ndau wuov bungx laangc naaic waac la'haaix. Da'yietv norm hoc-dauh ziangx liuz, meih mbuo sung dangh jaiv liuz, mv haih duqv mingh nzaanx, mv baac mbuo za'gengh qiemx zuqc mingh jaiv buoz dorngx nor, mbuo se gaanv jienv mingh dangh. Liuz mbuo aengx borqv jienv hoqc taux taaih ginx, taaih ginx nyei jaa, nqox nyei gong-bou liuc leiz haaix nyungc, auv nyei gong-bou liuc leiz haaix nyungc. Maaih fin-saeng oix dorh jienv mbuo aengx mangc gauh muonc deix. Ziangh hoc hnangv haic yie mv haih duqv porv mengh muonc. Hnangv naaic, naaiv se benx longx nyei qangx bun mbuo. Hnangv naaic mbuo gapv jienv aengx zingh Tin-Hungh waac. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo dor ziec meih oc. Ziangh hoc gengh haiz siepv gau bun yie mbuo. Yie mbuo yietc liuz yietc zungv ziangh hoc maiv zaaic. Mv baac yie mbuo maaih nyei ziangh hoc yie mbuo duqv longc, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo gorngv nyei dorngx, yie mbuo taan nyei dorngx, taan duqv mbu'ziex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv aac. Dongh taan mv taux nyei, gorngv maiv muonc nyei, Ziouv ganh benx fin-saeng, tengx yie mbuo aengx hiuv gauh camv mingh, tengx yie mbuo ganh aengx zaah mangc sou, zaah mangc gauh muonc, aengx gauh bieqc hnyouv ndo mingh. Laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc yie mbuo juangc jienv oix zipv nyanc gu'nguaaz hnaangx. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih mienh muoz doic mv gunv benx Janx mbenc nyanc hopv bun yie mbuo. Yie mbuo juangc jienv taan Tin-Hungh nyei fuqv, zipv Tin-Hungh nyei fuqv, tov deix lai hnaangx yungz yie mbuo nyei buonv-sin, ziux goux yie mbuo baengh orn wangc siangx nyei oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz doic gunv baengh orn nyei mingh zorqv lorqc hnaangx. Mienh muoz doic, mbuo mv gaengh daux gaux nyanc hnaangx oc, cuotv daaih oc. Daux gaux nyei, daux gaux nyei. Porv mengh dangh wuov, jaax jienv nyanc hnaangx, ih zanc mingh daaih 12 mong 45 mbuo zuqc gapv zunv doic oc. M'jangc dorn bieqc naaiv gu'nyuoz, m'sieqv dorn daaih nduov dorh mingh mv maengx oc. Lueic maiv deix dangh.